Buat Bapak Edi Pemada Rasa, buat Bang Kubi, buat Bang Mama, buat Bapak Kati, buat Bapak Yasi. Buat Neng Anita, Gadang Sawangan, aduh pemandangan. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Basuki meminta cerita yang berjudul Kejamnya Ibu Tiri. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Kejamnya Ibu Tiri. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya. Preman simpang empat. Nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, jagoan gede ambek. Apa lu kata? Nih dia nih yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih tukang keromong nih. Kenapa kalau gua gede ambek? Emang masalah buat lo? Jagoan. Bukan jagoan. Jangan sampai gua gampar pindah agama lo. Lo nggak tahu gua jagoan? Jago. Gua jagoan di mana-mana juga nama gua udah ngegeletak. Tuh, ngegeletak di mana tuh? Ngegeletak aja. Gua dikeroyok sama anak geng motor aja nggak kabur gua. Waduh, dikeroyok sama geng motor. Kagak kabur gua. Sakti ya? Bukannya sakti, orang gua bangun ditabrak lagi, ditabrak lagi. Mana gua mau bangun lu? Ayo lu. Woi. Waduh. Ajak ngomong pakai rokok lagi lu. Nong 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 nong. Ledek aja nih. Dari dalam sampai gua keluar lu, latat lotot aja lu ngeliatin. Emang gua pacar lu? Benar. Gua bacok. Bacok. Salah-salahnya. Gua sunat lagi lu. Tuh. Salah itu. Ah? Salah. Salah. Iya, waduh. Bahaya. Waduh, bahaya ini, Dok. Iya, gua gini-gini juga golok gua ada namanya, Dok. Oh, ada namanya? Ada namanya. Siapa namanya? Namanya si Jablay, Dok. Jablay. Jablay. Waduh. Kalah sama tukang keromong. Oh, kalah sama tukang keromong? Iya. Emang kalau tukang keromong apaan? Germo. Germo. Iya. Dia mah dongdot, Dok. Salah, gua sebut dulu, Dok. Oh, kalau disebut? Ayo sebut baru mau masuk dia. Oh, begitu ya. Coba. Jablay, masuk ya. Waduh, iya benar juga ya. Masuk dah, Mas. Benar, mesti disebut. Mesti gua sebut dulu namanya baru. Dah, apa itu? Tukang kue putu biasa. Tukang kue putu ya? Iya, lagi di charter tuh. Lagi di charter. Lagi pusing sebenarnya pala ini gua, Bro. Lah, jagoan lu pusing. Lah, emang jagoan kagak bisa pusing. Pusing kenapa? Pusing gua sama calon mertua gua orang Jawa, Dok. Waduh. Punya mertua. Punya gua orang Jawa. Tukang bakso ya? Itu masih Sukma, PA. Bukan tukang bakso. Ya, calon mertua gua mah, Dok. Iya, siapa tuh? Tukang lato-lato. Oh. Lato-lato mah kayak kayak apa tuh? Iya. Sanggup tukang ngomong lato-latonya gede. Udah berhenti sekarang mah bukan tukang lato-lato. Habis dagang apa dia? Jadi tukang es teh Solo, Dok. Benar ya. Jadi calon mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Gimana? Nyong ora sudi. Kowe mah wong preman. Wani wani wan. Wani wani wan. Aduh. Aduh. Ayo. Lancar juga itu. Udah apa ya kata dia mah gua cokek kali dia. Iya, ingat Kang Siarjo. Belum ini hari samper pandai kawan. Bokir pendapat selagu-lagu. Aduh. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Woi, samper pandai kawan. Limbat aja. Maceplek asli anak dari Celincing, pakai bajunya nggak pernah dikancing. Ini malam pikiran Maceplek lagi pusing mungsang mangsing mikirin nenek-nenek di rumah sakit kencing. Banyakan jengkol. Kebanyakan jengkol. Nggak pugu-pugu anyang-anyangan tuh nenek-nenek. Atuh susah gua gupaknya, Dok. Begitu gua tanya, kenapa lu nonggeng aja? Gua kira mau ibadah, dok, sholat. Buset, kejengkolan. Enak pokoknya. Banyak kawan di mari, Dok. Banyak. Ini kalau nggak salah dulu gua kecilnya tinggal di mari ini. Oh, kecilnya tinggal di sini. Iya. Ada salah satu kawan gua, Bos Rohman. Oh. Iya, kalau nggak salah mah itu orang. Iya, udah ngeliatin aja dari tadi. Kalau nggak salah ini kampung Garapan, Dok. Iya, Garapan. Kampung apa? Muara. Ini Garapan. Muaranya Muara Baru. Muara Baru mah di sono. Ini muara, bukan Muara Baru. Ono, bukan. Garapan Baru, Desa Muara. Desa Muara? Iya. Banyak kawan, Dok. Iya. Belah sono mandor nisur kalau nggak salah. Enggak salah benar. Nggak salah? Iya. Belah sini nih, mandor Amin. Oh, dari tadi dia. Nggak salah? Benar. Benar? Benar. Belah depan Bapak Jurtulis Rudi Jaim. Iya benar. Benar nggak? Benar. Belah kirinya yaitu Bapak RT Teteh Narsin. Narsan apa Narsin? Gue lupa. Kayak MC aja. Dia emang iya. Lu bisa dok. Kayak MC. Maceple hidup jadi preman. Orang bilang kalau preman pre orang mangan. Betul. Lapar. Kawan banyak, teman banyak, sahabat banyak, tapi sayang dong. Kenapa tuh? Rokok belum sebatang aja. Rokok lagi aja. Ribet. Ada baik. Iya, ribet jalannya rasanya. Banyak kawan di sini, Bang Kumis juga ada dong. Oh, ada dia. Yang dari Gang Putri. Udah nyiapin dia. Udah nyiapin dong. Oh, Bang Kumis. Oh, Bapak RT Nasan. Benar. Waduh. Kawan dok. Iya. Bapak RT Nasan yang punya kawasan. Bang Kumis juga yang dari Gang Putri. Ucapin kecil besarnya pemberian teman kita nikmatin, kita bersyukur. Betul. Ucapin alhamdulillah, Alhamdulillah. wa fi syukurillah, Wa fi syukurillah. wa nikmatillah, Wa nikmatillah. la haula. La haula. Mohon tambahin lagi lah. Yeah. Oh, ade gua dok. Gopar. Gopar. Iya. Ade. Makan paling dari makan balik. Iqbal, atau tahu asin amat ini? Ayo, Iqbal, aduh, masa jagoan dikasih tahu? Mana asin? Waduh, garamnya dok. Atau ini mah garam mulu. Ya, lumayan. Ih, si Iqbal. Lu doyan? Nih, tukang keromong mah Nih, apa juga makan nih. doyan. Udah, lu mah bekas mulut gua gak doyan lu mah. Tuh, benar. Kacamatanya menyom itu. Bener temen mas simpatisannya bener luar biasa. Dengkul pada leklok. Emang gua tipak ketanyain pakong. Gua PA lu mah. Haji Baron itu. Atau iya kalau tembus pak. Orang gua kena kiong nggak dibayar dibawa ke rumah sakit. Hah? Tepaknya nggak boleh makan pisang. Iya kalau makan pisang nggak bakal manjur. Temen mau banyak. Ono tadi bos Narmat gila, yang cepean mau diunjukin dan dikasih 6.000. Cepeannya dibawa pulang lagi. Bagaimana ini duit kancing lu, Dok? Ikan apa? 10.000. Emang gue boleh nyepak di Kamal. Alhamdulillah. Buat besok Senenan sama Selasaan. Kok pada tertawa kok? Saya ngomong Senenan sama Selasaan. Lah bener. Besok hari Senin, besoknya lagi hari Selasa. Udah tahu bini saya sekolah. Kan bini PA. Lagi kecil nggak sekolah udah cuci beruyutan di sekolah. Orang sini mah nggak ada pada sekolah kali po ya. Oh, abang kita. Enak rokok dok. Rokok apa ini? Wih, merek baru dok, ada bea cukainya. Merek apa? Tahu depannya on. Depannya on. Depannya on. Belakangnya? Belakangnya bol. Belakangnya bool. Iya, belakangnya on. Jadi kalau disatuin on bool. No, no, no. Oh. Dasar maceplek. Waduh, ribet bener tuh. Gua nitip dok. Nitip Aman dok. Aman penitipan di sini. Yang bener. Waduh, aman. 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 Gua percaya sama lu dok. Iya bener. Aman ya. Aman. Ya tinggalin gua cuman satu. Mesen aja gua mah. Iya. Yang namanya banyak teman banyak rezeki dok. Bener. Apapun dari teman langkah kita. Ya. Yang namanya Mat Ceplek udah bersyukur, yang namanya teman udah banyak berpartisipasi. Berpartisipasi. Sapri mah RW. Iya RW. Ini hari sebelum Mat Ceplek berangkat operasi ke simpang 4 perapatan. Yang namanya preman. Di mana ada orang kaya bawa duit banyak belanja udah pasti dok. Bakal gua ambil duitnya tapi orangnya gua nggak apa-apain dok. Lah, gitu. Lah gua yang jadi perampok pencopet yang orang bijaksana dok. Hah? Udah duit orang diambil, orangnya dimatiin, itu nggak bijaksana namanya, nggak punya pri kemanusiaan. Taruh kita ketangkep dihukum, hukumannya ringan. Nggak ngematiin. Iya, paling 8 tahun ya. Ini pun banyak amat. Ya, ini hari. Belum berangkat, samper pandai kawan, tunggu pandai kawan. Mokir pendapat, gedor bumi lempar pelan bagaimana mesti. Sampai di rumah si Ceplek. Kawan lo. Kawan lo. Ya, Jagoan meriangin. Eh, ah. Sini lo. Sama pilek kalah, PA lo. Lu tarik aja sama lu. Emang layangan? Ngomong lo. Ngomong, diam aja lagi. Dulu PA. Gua lagi ngumpulin napas gua. Ngapain napas dikumpulin? Lah kalau nggak kumpul nggak nyatu. Duit kumpulin mah PA. Duit mah meren. Apa lu? Meren. Emang gua ngap ini. Asli gua meriang. Meriang? Bukannya ngomong bohong. Oh, ini tuh saking orang tua. Oh, saking orang tua? Iya, Bapak Suki. Bapak Suki? Iya. Terus? Lah kalau misal kata bukannya Pak Suki. Iya. Biarpun gua lagi meriang nih, meriang. Iya, meriang. Iya, tetep. Tetep apa? Gua jalan. Pengen tahu lu nggak jalan panjang kurang satu, PA. Ih, bego enak nih. Lah, enakan orang bego, orang PA. Emang kenapa? Makan di warteg nggak bayar. Pasti itu orang tolol. Atau dia yang apa mau ditagih mau diacak-acak di wartegnya. Lu. Lu. Kamu nanya. Ngomong yang bener lu. Itu tadi gua udah bener. Itu. Gua ngomong udah bener, Jun. Ngomong kayak gimana lu? Jangan deket-deket, mulut gua bau jengkol. Iya, mulut gua bau jengkol. Lu ngapain kemarin? Siapa? Lu. Gua. Atau gua kalau nggak kemari panjang kurang satu, PA. Geblek nih nih. Gede tolol nih. Dok, barang sekarang yang lontong. Ini anak. Enak tuh. Anak kentut, jidat gua benjol. Sengaja sih. Sengaja apanya? Asal gua deket mic, jidat gua dikusrukin. Alis gua udah pada bengkak sama lu. Ngeloncong nih. Apaan gua nyeloncong lu? Lah lu kencing aja belum lempeng. Aduh bagaimana tuh gua pegangin gua lempeng. Bener pinter. Pengen tahu lu nggak pegangin, pengen acak-acakan. Pengen tahu udah pengen mau keluyuran dia. Lu baru sekarang udah sombong jodar lu. Apaan jodar lu? Gua kan gini-gini kan yang tuaan. Ya. Iya, kenapa lu kemarin nikah? Nggak bilang-bilang sama gua. Hah? Lu nikah nggak bilang-bilang sama gua. Ngapain gua mau bilang sama lu? Bapak gua bukan lu. Lu ngapain gua mau bilang sama lu? Kan gua temen lu. Aduh kan temen doang. Lah wajar lah tuh orang sini banyak loh temen Bang Rohman loh. Iya. Gua temen udah lama. Iya. Lah kemarin dia nikah bilang sama gua. Oh dia bilang? Bilang. Lah lu jodar. Gua kan kawan lu, Jun. Aduh gua males ngebilangin lu. Lah gua kan kalau misal kata lu nikah dibilangin seenggak-enggaknya aqua gua bantuin, Jun. Berapa? 2 botol. Buset, orang-orang 2 dus PA. Kebanyakan. Masa dikasih 2 botol doang? 2 botol juga cukup. 4 orang sebotol, 4 orang sebotol. Tamu lu cuma 8 orang. Lalu kemarin udah gua kobel. Buset, dirojok sekalian. Itu yang kayak orang-orang sekarang. Di kobel. Di bel. Emang mau apa lu? Itu lu tau dari mana gua nikah? Lah, gua tahu lah. Yang namanya gua banyak temen, Ya. dikasih tahu, plek. Temen lu Arjun udah nikah sama anak babulak. Iya benar benar. Bener kan? Bener. Bininya muda, cakep. Wah tuh gua. Gua percaya sama lu, Jun. Ya gua. Lu kan ganteng. Ganteng kayak Al. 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 Aluminium. PA. Lu timbang dah sekalian mahal lakunya. Terus? Iya, lu kan bagus ganteng. Atuh iya. Udah wajar lu dapet bini cakep. Asal Udah lu wajar. lu. Iya. Iya. Gua percaya. Percaya lu. Nah, udah lama kelamaan gua kangen sama lu. Oh, lu kangen sama gua? Lah, gua datang ke rumah lu di kampung sawah. Buset, gua sebenarnya najis dikangenin sama lu. Kan lu kawan gua, Jun. Terus. Lah, gua datang ke rumah lu. Iya. Tanya Iqbal lu. Siapa? Iqbal. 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 Iqbal apa Iqbal? Iqmal. Yang orangnya kecil mungil. Buset kecil mungil, badan lu kayak galon begitu. Gua nanya sama dia, bener di kampung sawah lu tinggalnya? Iya. Di gubuk terpencil. Bener. Gua datang. Lu kan yang namanya belakang lu sawah, lu mah kan dari dulu aja hobi ngangon bebek. Iya bener bener. Iya, apalagi di belakang rumah lu sawah doang. Sawah doang. Iya. Terus gua datang ke rumah lu, gua lihat ada perempuan emang. Ada perempuan. Cakep. Aku bini gua. Iya, Bini itu udah gua, pasti rumah lu, rumah lu. Berarti iya mau di mana lagi? Nah, orang sawah banjir pakai ada debunya. Lalu bini lu misal kata jalan belanja mah ada mobil muat tanah ngebul. Terus Lah di rumah lagi ngeluarin anak lu yang sapian yang umur 2,5 tahun. Iya, terus Gua bingung bini lu pakai masker mulu. Terus lu suruh buka nggak? Lah, belum gua berani lah. Udah, gua kan penasaran. Iya, lu penasaran. Cariin dah, mungkin kesehatan dah. Gua Ya, pikirnya. terus? Orang mukanya mah cakep. Cakep atuh bini gua. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gua biarpun juara juga akhlak mah kudu punya. Atuh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bini lu bego. Bukannya lu. Ini gua ngandekin gua ke bini lu. Oh iya, terus, terus, terus. Assalamualaikum. Iya. Assalamualaikum. Jawab bini gua tuh. Bini lu jawab. Iya. Lah, bini lu jawab juga susah kelok. Begitu Atuh iya takut maling apa dia? Lok. Terus dia nyautin. Nyautin. Lambat nyautinnya Jun bini lu. Gimana? Waalaikumsalam. Tadi dulu, tadi dulu. Gua bingung. Lu kuping lu yang budak apa gimana lu? Ah, kagak, gua nggak pernah budak. Lu salah denger. Salah denger gimana? Cuma bini lu doang, rumah lu mencil atu-atunya. Ah, cule lu lagi dangdutan tuh. Ah, di mana lu punya TV, punya radio enggak ah? Terus, terus. Gua juga penasaran. Ah, pilok nih orang mukanya cakep. Bini lu kan. Takut salah denger lu. Takut salah denger barangkali. Iya. Ada orang apa jin lewat apa nyautin. Pilok jin bisa nyautin. Terus gua peluk salam lagi. Lu peluk salam lagi. Iya. Assalamualaikum, Pok. Nyautin bini gua dah. Nyautin bini lu. Iya. Kagak berubah, Jun. Waalaikumsalam. Buset, bukannya makin bagus malah makin jelek bini gua. Kagak berubah, Jun. Lah, terus, terus. Lah, udah setahu begitu kan udah 2 kali. Iya. Gua tanya, Pok, itu masker buka ngapa, Pok? Barangkali ngap ketutupan masker. Iya, jadi bibir nggak ngembiknya nggak bagus. Iya, benar, benar, benar. Iya. Terus dibuka dia nggak ngomong lagi, ini lu. Oh, langsung dia buka. Langsung dia buka. Gua kebenaran lagi ngadepin sawah lu tuh yang di belakang. Iya, iya. Pokoknya padinya bagus. Bareng dibuka gua nengok. Lah, gua kaget, Jun. Kaget. Oh, cakep saking cakepnya bini gua. Bukan. Habis. Gua kaget dah. Emang iya kenapa? Bibirnya kayak lintah ngajungat begitu. Tomeng rupanya. Buset, ilok bini bibir gua kayak lintah. Bibirnya kayak lintah dong, nggak rata. Yang satu kemarin, yang satu retak dong. Emang genteng bini gua bibirnya. Bisa jadi nyautinnya error bini lu. Orang-orang salam likum salam. Bisa jadi, Jun. Ya orang kagak nyambung, ngembiknya sebelah, yang di sini ngempos. Buset, Ya begitu dia mah suaranya. ban apaan kali? Buset, cakep-cakep bini lu, Jun. Lah bibirnya nguing. Gua begitu juga bini boleh perebut sama jawara. Sama anjing air. Bisa jadi. Udah, yang namanya bini lu begitu, biarpun begitu juga kan bini lu. Begitu-begitu juga kemarin juga Agustusan menang lomba. Lomba bini lu. Lomba niup. Niup, niup Iya. balon. Niup bool. Ayo. Atuh masa bool ditiup, Jun? Atuh lu pakai nanya niup apa? Ya niup balon mah enggak kembung ya, orang bibirnya retak. Jadi gua udah dah. Udah dah. Bini, bini teman diomongin juga ya. Iya. Udah gua tanya, Pok, kawin sama Arjun udah berapa lama? Sebab saya udah lama nggak ketemu tubuh Arjun selama gua nikah sama dia. Udah 12 tahun. 12 tahun. Iya, orang begitu ngomongnya. Iya. Punya anak berapa, Pok? 2. 2. Cablak amat. Mulut gue yang cablak, Pok, ya. Iya. Terus? Yang satu udah lulus kelas 6. Benar, benar, benar. Benar kan? Benar. Yang lelaki. Yang lelaki. Iya. Ini yang perempuan cewek. Ehe. Iya. Lah, ono Arjun kemana, Pok? Tuh, lu mah di belakang lagi ngempanin telur memek. Lu ngomong yang bener lu. Lo di sini banyak orang. Jangan bikin ngemalu-maluku. Apa Ngapain lo ngomong katanya? begitu? Bininya nyautin, Dok. Mau nanya. Apa Oh, katanya? Acin kemana? Lo di belakang lagi ngempanin telur memek. Jangan diulangin, diulangin gua ketok. Kalau bini lu rata itu lagi ngempanin telur bebek, Iya. lagi dibersih-bersihin. Berhubung bini gua bibirnya begitu. Iya begitu, nggak rata. Jadi yang satu kayak lintang ngejeprik begitu, yang satu renggang. Jadi telur memek. Apa katanya? Udah Dok, jangan Udah, Dok. dilanjutin. Iya si Doro mah dia mangan. Yang baru sapian umur berapa? Ngomong apa lu? Bisa apa? Bisa ngentet. John, lu jangan marah mulu ngapa? Ini kalau orang belamari mah tuh cakep-cakep, orangnya rata-rata normal. Anak lu yang 2,5 tahun baru bisa ngesot. Bisa ngesot. Iya kalau kata orang sini mah. Kata bini gua. Bini rumah berhubung nggak normal, nggak rata, bibirnya retak, baru bisa ngesot. Udah jangan ngomong bini gua. Bini gua dibawa-bawa. Ya, gua udah namanya itu Bisa apa? bisa Udah, Dodo. Bisa ngesot. Dodo nanya Berhubung nggak rata. nggak rata, rengat. Jadi Ya, gua paham lah. jadi baru Op, bisa. op, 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 op. Op. Udah, gua juga gua omongin ya bini temen. Udah John, yang namanya begitu ya bini lu begitu dah. Begitu bini Udah gua. nggak apa-apa, uingnya uing, udah lah. Ya John, Iya wisit begini gua. wisit. Ini begini John, Iya iya. gua tanya datangnya lu ke tempat gua udah lama, lu ada tujuan apa? Lu bentangin dah. Ini begini, Ple. Iya, iya. Sebenarnya maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau ngajak lu berunding bertiga sama saudara kita yang tua. Saudara kita yang tua. Hmm, Kebenaran kita juga udah lama. udah lama kita nggak ngelongok ke sana. Lu nggak ke kampung-kampung bebek. Betul. Nah, lu sampai ke rumah gua mau ngajak ke teman kita ke kampung bebek. Iya, kita biar kita berunding. Tujuan kita mau operasi ke pasar. Hmm, Emang udah lama Jun. udah lama kan Kalau kita. gitu, lu jangan lama di rumah gua. Oh, jangan lama. Kapan hari kita Ini berangkat? hari kita berangkat ke kampung bebek. Ayo dah. Ya, jalan duluan. Nanti Ya. gue iringin. Ya, baik. Iring si Arjun ke rumah Mat Gaper di kampung bebek. Bagaimana keadaan Mat Gaper? Berangkat. Tiga kali ngegerang kecepit. Jangan pada mesem. Waduh, pakai satu persatu sampai kepik gua. Siapa Dok tukang kromong gua keluar mukanya ditekuk? Ya. Paul. Si Paul. Si Paul mau tetangga gua tukang tambel. Dia juga tukang tambel. Pantes. Punya utang dia sama gua belum bayar sampai sekarang. Tukang apa? Apa ketimun curi gua 4 bronjong nggak dibayar? Waktu bulan puasa. Bulan puasa. 4 bulan lagi bulan puasa ketemunya. Tapi gua nggak tega. Iya. Begitu. Itu gua tagih ke rumahnya. Iya. Gua intip. Motornya doh satu hari lagi. Impak. Ditarik. Iya. Tukang tariknya ada. Siap. Ono tukang bohong. Kemarin dari jembatan air mau mundur. Kenapa? Gua tahu katanya jembatan tinggi amat. Ya, saya mau mampir sini belakang. Si Gapel, anak kampung bebek, paling bekendo yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Ngilangnya bagaimana? Ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Jago. Jago. Nggak ada timpalannya. Benar. Alot. Alot. Kedok. Alot. Nggak pernah main dongdon. Cuman mampir doang ya. Cuma mampir doang sebentar. Nggak ada timpalannya, paling gua kalahnya sama bini dong. Jagoan kalah sama bini. Kalah sama bini emang gak jagoan gak siapa. Emang kenapa? Yang udah gak udah. Emang kenapa? Pulang main dari Rancak Kebo. Jauh juga ya. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Jauh. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Melebat aja bini gua lari ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Apa ya? Kepala gua digede kamu lempang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancar. Gua nggak nangis. Gua jagoan. Jagoan orang mobil aja gua angkat. Mobil. Mobil gua angkat. Mobil yang begitu berat diangkat. Bukan. Mobil-mobilan. Eh. Atau mobil beneran matu lampu pada patah. Cuma gua kesurupan. Kok jagoan kesurupan? Iya. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Berarti itu. Merongkol di dengkek sambil nete. Itu kang kromong. Iya, kerjaan tukang kere itu, tukang manja. Makanya giginya bikin ludes aja. Aduh. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Oh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa itu bini? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun dicampur kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Jadi ini sintong lamun melangkung sambil nyender. Enak tuh. Iya enak tanpa daksa udah. Kagak berfungsi. Sekalinya berfungsi minum jamu kuku Bima TL. Waduh. Kayak tukang kerompong lagi. Tahu lu kuku Bima TL? Ah? Tahu. Udah meninggal TL. Ya kurang kuat bini marah. Kalau TL tembak langsung. Berapa menit kemudian bini gua nangis jauh kegelintingan. Oh, kenapa tuh? Pengen beli sepeda listrik. Beliin orang mah. Mana gua nggak gablak duit. Ya. Terpaksa ada utang pinjam gua belain. Bener mau bini. Bini baru? Iya bang. Langsung gua berangkat ke toko, gua beliin tuh sepeda yang masih dibungkus plastik. Sepeda baru. Baru. Iya. Bini baru. Sampai di rumah baterainya lowbat. Oh, dicas tuh. Begitu gua cas lubang casannya goblak dong. Langsung aja gua ganti. Colokannya gurih. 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 Pengen tahu apa colokan tukang keromong. Kagak sanggup kayak pukulan bohong. Abang punya omong buaya namanya disebut anak pasar. Panas kepanasan, angin keanginan. Benar. Iya namanya gak anak pasar. Panas memang kepanasan, angin keanginan bener. Iya. Punya kawan dua. Satu Mak Arjun, yang kedua Mak Ceple. Ada lagi satu dok, cuma nggak mau bercimpung sama gua. Oh, kenapa tuh? Lu tahu namanya? Siapa? Itu Mat Amsir. Ah, baik satu ingatan, dua pikiran. Belum runding damai. Kepada saya punya kawan, goyangin kepala lempar ke pelan apa jadi. Cukup kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Baik belum berangkat mencari makan, tunggu kawan kapan sampai. Si Anda aja. Lalu jalan kencang amat, Jun. Lah gua di belakang ngeloyoh ngikutin lu. Lah kayak mau ngambil duit sembako lu. Gua bekas jadi hansip. Makanya gua jalan cepet. Tuh udah nyampe kampung bebek tuh. Ini. Itu rumahnya. Ini rumahnya? Iya. Ngapain, A? Ngapain ke dalam orang ini juga ini mah? Rumah ceritanya, PA. Udah diem situ. Udah lu ketok. Gua ketok nih. Orangnya keluar lu coba. Orangnya keluar gua coba. Lu pukul. Gua pukul. Iya. Masa dia gua cobain? Udah gua nungguin situ ya. Ya, jangan mana lu. Mau kemana orang belum dibayar? Iya. Gua nungguin ya. Ya. Bang. Keluar, Bang. Siapa lo? Mana itu dia? Masuk lagi. Itu pistol nggak bunyi, Jun. Pistol nggak bunyi. Lah kagak bunyi. Nah, itu yang ngeluarin pistol PA, lu geblek. Iya, lu gebleknya. Pistol nggak bunyi, lu lari. Bang. Saya, Bang. Siapa lo? Tukang paket. Paket. Oh, paket gua datang ya? Iya. Tunggu bentar, gua mau terbang. Mau terbang? Ya. Jarang bener. Lo kan orang terbang begitu, Jun. Itu kan tenaga dalam. Bukan tenaga dalam, tenaga kentut. Bang, kawan abang, Bang. Ayam dulu. Orang takut mah gimana lu geblak? Dari sono lari kemari, dari sono lari kemari, bayarannya 700. Padahal lu iya satunya lagi nolnya dikurangin. Lu udah gantian. Sebodoh-bodohnya pimpinan, sepinter-pinternya anak buah. Gak bisa kita ngatasin pimpinan. Lah orang pimpinan kita, gua sekedar mencoba. Bang, saya bang. Lu liatin nih. Mau lari kemana lo? Berarti gua gak boleh nyabut golok. Gak boleh, lu kan kawan. Berarti harus dimasukin. Masukin. Jablay, masuk ya. Namanya Jablay, Jun. Jablay. Jablay golok lu. Iya. Kayak orang ya. Emang gua apaan? Bilang sono. Mana orangnya? Bang. Saya bang. Siapa lo? Arjun. Masuk lu. Dulu. Oh lu si Arjun. Yang anak kebun lo. Bang. Saya baru gaceng. Baru datang, PA. Siapa yang lagi gaceng lu? Emang gua ngomong apa? Baru datang. Gaceng. Siapa yang ngomong? Lu. Lah itu lu barusan ngomong. Contohin PA. Emang gua ngomong itu? Iya. Bang, gaceng udah lama sih. Datang PA. Gua gamparin lu. Weh, dulu mulur ini. Enggak, emang dari mana lu baru bangun? Hah? Udah lama. Dari mana? Udah lama. Mata lu kayaknya kekambingan amat. Bang, jangan pegang-pegang, Bang. Ini anak kalau gua lihat dari Panca 5, si Ceplek lagi banyak pikiran ya. Ah, enggak. Apa? Satu. Iya. Mikirin token listrik lu habis. Ilo kalau emang saya ngontrak, Bang. Kedua. Iya. Setoran motor sebentar lagi. Tuh, kalau itu bener. Iya, 2 bulan lagi, Bang, motor saya. Ketiga. Motor lu nyogrok. Itu. 2 bulan lagi motor saya, Bang. Kurang gimana coba, Dok? Iya. Si Ceplek kawan gua. Bang, 2 bulan lagi motor saya. Duh. Beli, Dok. Kurang gimana gua sama si Ceplek? Iya. Gua lagi tidur. Ada apa, Plek? Tuh, lah saya ngebel. Datang ke rumah gua. Mana gua mau makan. Ada apa, Plek? Iya. Pinjam duit gua 2 juta, Plek. Waduh, buat apa? Oh, motor gua nyongrok keluar oli mulu, kata dia. Siapa? Motor lu? Lah, iya bener. Hah? Iya. Gua kurang bagaimana, Dok? Hah? Bini gua nyelengin dapat 2 juta, gua nyupet-nyupet, gua colong, gua kasih ke lu duit 2 juta. Kentut. Kurang bagaimana gua sama temen? Boro-boro, Dok. Ya. Anak gua kemarin Iya. lemes, Dok, rupanya BAB. Iya. Lah gua mau nggak mau ke rumah saudara yang tua. Benar. Mengingat saudara gua di kampung bebek, Bang Gaper. Iya. Dia mah kan rada jayaan dikit. Iya. Buat kesono dong nyampe ke kampung bebek. Iya. Beneran ada, Dok. Benar. Iya. Ngomong banyak dah. Ketemu. Ya. Bang, Ya terus. ini mah biar bagaimana gak Abang tolongin saya. Anak saya BAB, kan begitu saya ngomong. Ya benar. Ya, mau dibawa ke medis saya nggak ada duit. Coba Abang tolongin Bang, saya Iya. minjem duit. Kan saya ngomong tuh begitu tuh. Ya ngomong sama gua. Iya, nggak gede. Cuman 700. Lah, Abang ke dalam. Abang gua ke dalam. Lah iya. Langsung gua keluar Lah, itu. saya harapan begitu Abang ke dalam berhasil nih. Ya. Abang mah rada punya jaya. Apa-apaan Abang, Bang? Lah ini mau ngasih duit 3.000, Dok. Lah, anak gua emang dibeliin super tetra, emang anak gua korengan. Gitu doang. Lah, iya, dikasih duit 3.000. John. Si Ceple mah jangan didengar. Dia mah. Iya yang duit 2 juta mah nggak disebut, yang 3.000 mah disebut. Itu 2 juta gua kasih bukannya buat betulin motor, Jun. Buat balik lagi ke Subang. Jangan ketawa lu. Udah begini, Bang. Ini Coba. saya datang ini masih Arjun nih. Ya nggak biasa-biasanya lo. Justru saya datang ke kampung bebek ke rumah Abang. Ya, Ngomong-ngomong saya mau tanya nih, Abang masih suka nggak jalan seperti kayak dulu di pasar biasa ngereman? Oh kriminal. Nah, itu Bang. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi jelambar kampung. Nah, bener itu nyambung dah tuh. John, sebenarnya gua udah insaf, udah sadar. Lu tahu sendiri kan gua baru kawin sama si Badria. Iya bener. Bini gua si Badria. Ini Abang udah cakep lah. Cakep cakep cuma sayang kepalanya gepeng. Udah nggak apa-apa. Lagi kecilnya tidurnya miring sebelah mulu. Berhubung lu tukar pendapat sama gua masalah perekonomian. Iya benar. Iya, gua juga sama ada lagi butuh. Abang juga butuh. Butuh. Nah, apa salahnya Bang? Kalau Abang butuh, saya butuh, Arjun butuh, kita jalan lagi. Kita kriminal lagi di kampung apa di pasar. Cuma begini, maksud gua kita jalan kriminal, Iya. kita harus waspada, jeli mata, otak terbuka. Nah, benar Bang, benar. Zaman sekarang, kalau kita kurang lincah, udah pasti kita tertangkap sama yang berwajib. Itu benar Bang. Bukan begitu, Jun? Benar. Sebab ada ucap paribahasa mengatakan, orang jago nggak ada yang kuat melawan hukum. Nggak ada yang kebal dengan hukum Bang, benar. Nggak ada. Iya. Tetap yang namanya orang salama diciduk. Betul. Bukan begitu? Nah, berhubung gua ini istilahnya lagi berpikiran bini gua, jadi lu gua bikinin kopi sama air. Udah nggak apa-apa. Nggak apa-apa Kita kan? ngopi aja di jalanan. Ngopi kita di jalan. Betul. Sebab kita tukang jalan. Ini hari kita jangan lama. Kita berangkat ini malam Senin arah ke barat. Nah, itu benar tuh. Emang tujuan kita. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang. Nah, kalau gitu saya berangkat. Lu tunggu di perapatan. Jom, kita berangkat duluan. Ayo. Ya. Baik, saya berikut kawan. Kalau bukannya saya saudara yang tua, siapa dia tempat mengadu? Berangkat kawal saya di mana ada. Gua bakot. Liatin gua loh. Nih dia nih tukang keromong nih. Gua Dari telan tadi. dari kaki. Wah, nyungsang bisa. Si Kilap. Waduh. Jadi keamanan. Oh, keamanan kampung, Bukan. keamanan pabrik. Bukan. Habis keamanan apa? Dia orang kaya. Oh, centeng. Betul. Betul. Siapa yang ngerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, bener. Jagoan rumahnya atap. Gua tendangin nih rumah nih. Waduh, bener. Ya kira gua bebek ngumeri kan. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Ayo orang Sulawesi aja mandar. Bini mampus. Bini mati. Mertua modal. Bini mati, mertua mati. Mati. Bini yang namanya siapa? Bini gua. Iya. Bini gua namanya si Salma. Sakit apa itu? Nggak tahu, gua kawin sama dia janda. Tadinya kawin sama tukang eretan. Tukang eretan mana? Gang Macan. Mati. Mati. Sakit apa itu? Nggak tahu, kena flu babi kali ini. Oh. Gua bawa ke rumah sakit. Iya. Nggak tahu napasnya begitu dicek. Iya. Tinggal di tenggorokan. Waduh. Gua bisikin, dok, udah aja suntik mati. Ini lagi sakit disuruh suntik mati. Cakep orang ngangen kakinya pedok. Pedok diceritain. Gua kalau mau tidur sama bini, gua minum aja topi miring. Oh. Orang udah mabok apa ke di kaca? Iya emang kalau udah mabok mah. Ketondong dengkul dilepit aja di kaca. Iya. Kang Kromong kerjaannya begitu. Kang Kromong lagi bangsa sia dangkalan. Oh, mati jadinya bini. Mati. Oh. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Ini ngomong-ngomong tadi mertua mati. Mati. Yang siapa namanya? Nenek Pecek. Oh, tukang opak dia mah. Tukang opak juga kaya. Oh, kaya. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah? Ambreng-ambreng. Yeah. Oh, sakit apa lagi tuh? Gara-gara ngambil BLT. Kenapa? Kegencet di besi, tetenya meletus. Aih. Waduh. Antri. Itu ngomong-ngomong sama bini punya anak. Punya anak satu. Perempuan laki? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, sedang gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke Muara aja keder lu. Iya benar. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Iya. Kang Cincau kali. Cakep anak gua. Cakep. Kemarin ada yang ngerancang bawa sepeda, sepedanya gua injak-injak. Waduh. Siapa itu? Enggak tahu, matanya rada kicer sih. Masa iya anak jagoan ngerancang bawa sepeda? Gua beranian. Gua injak-injak sepedanya. Orang mana itu? Enggak tahu, katanya orang Babakan Grubug. Ngomong-ngomong, anak namanya siapa? Namanya si Vanessa. Waduh, nama artis ya? Iya, biarpun babanya jawara juga anak mah kudu cakep namanya. Iya. No, Vanessa. Waduh, iya. Ini dipanggilnya si Pane. Ya ilah, dandannya kagak urus sama kan. Lu ngapain di dalam? Nong, Mbak. Iya. Nong mau masak, Mbak, tapi berasnya habis. Baju lu enting terolopan. Baju gua mesilor. Anak jawara kan, Mbak. Atuh beras habis ngomong ke babang ngutang di warung. Yang kemarin belum Bapak bayar, Mbak. Lu bilangin Bapak, lu bilangin. Kalau nggak dikasih warungnya ntar gua dupakin. Waduh. Masa iya juara nggak boleh ngutang. Jadi belum masak? Belum, Mbak. Udah batu lu godok. Pak, kemarin kan dapat kupon. Kupon apa? Kupon beras mana, Mbak? Oh, dari RT? Iya, beras Bulog. Tuh, ketahuan nih. Dapatnya 2, gua jual 1. Satu lagi? Satu lagi gua jual bertukang mie. Cepet melaku. Aduh. Udah, segala dapat kupon lo omongin. Mbak, Nong tadi sekolah suruh pulang. Kenapa lo nyolong kapur? Nong belum bayaran, Mbak. Bayaran? Iya, udah 3 bulan. Lah, anak jagoan mah nggak bayaran. Loh, anak lu aja bayaran. Udah gua rubuh-rubuhin sekolahnya. Jadi nggak bayaran? Belum, Mbak. Kapan lo masuk sekolah? Besok Senin, Mbak. Bilangin sama guru. Tuh, tuh. Ambil. Buat bayaran tuh. Hah? Rezeki anak soleh, Mbak. Anak soleh apa lu masangin pakong aja? Baba yang ngajarin. Ngaku anak soleh. Nong. Iya, Pak. Vanessa. Iya, Pak. Emak lu sekarang udah mati, Baba nggak kawin. Karena gua sayang sama lu. Iya, Pak. Tuh. Lu belajar ya, Nong? Belajar, Pak. Oh. ngaji, Pak. Nah, bener ini. Pesantren. Iya, Pak. Bener nih. Bener. Pesantren dong. Bener. Jadi mau ngaji pesantren dong. Iya, Pak. Yang pakai ngeja. Iya. Badua di atas ban. Tuh, dengerin nih. Badua di bawah bin. Badua tidak penbun. Artinya Ban dalam ditambah sama sabun. bocor kali. Itu namanya ngaji cecurutan. Hutan. Ada juga teturutan jus ama itu. Itu yang alip-alipan. Iya. Cecurutan. Iya. Ajarin lagi, ajarin lagi. Ajarin lagi. Iya. Alif jabare el dal da pendu. Artinya? Kodok jengkel kadal ngadu. Ya. Lah kodok jengkel bagaimana? Nggak kebagian duit. Pak, Ah, oh, udahlah. Pesantrenin udah. Minum kalau nggak boleh pesantren mah. Temen dong ngajak jadi biduan dah. Nah, jadi apa? Jadi biduan. waduh disawer duitnya banyak. Apaan lu ngajarin anak gua nggak bener? Biduan. Jangan. Wih, Emang kenapa? najis gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Apaan? Biduan mah duit aki-aki gua mau mampus diambil. Gila. Ketahuan yang nyawer sendalnya sebelah lain, Masih dikerowot juga kantong. Jangan-jangan biduan mah matinya lama nong. Kenapa begitu? Udah di tenggorokan tangannya masih begini aja. Apa Itu artinya tuh? yang nyelawat di baskom lagi, di baskom lagi. Iya orang nyelawat. mah. Gua unjukin ke tangan, barang dikasih mah ke tangan, plek, mati. Bidunnya tukang ambilin duit orang. Tuh begitu dikasih tangan dapet aja mati. Baru orang rame-rame innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ye. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Nah, Emang dongdot sama biduan bedanya apa, Pak? Lah lain. Kalau biduan mah yang soek mulut atas, tuh. Kalau dongdot, lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Arab, Waduh, mata lu bisa kekambingan. Ilok mata kambing kambingin kayak bagaimana? Kilometernya nggak nahan orang Arab. Iya. Nong, iya, Pak. Vanessa, Iya. lu belajar belum ada tapi sekarang Baba mau ajarin. Belajar apa, Pak? Belajar pukul. Belajar pukul. Belajar pukul. Lah perempuan diajarin pukul. Nggak ada beda, laki perempuan sama aja. Siapa tahu malam minggu ke Tanjung Pasir. Iya. Banyak anak-anak pang, Ay. Anak apa? pang, Sekali lagi. pang. Aduh. Lu tahu kan anak pang? Bagaimana tuh? Itu yang segala botol aqua anting-antingnya kayak pelek sepeda. Gua lagi jalan di teranjangan dia keceper. Gitu. Ay. Jauh amat. Nggak tahu dah. Ya, Pak. Gua sampai kesewan. Kesewan. Belah mana, Pak? Belah mari. Ya. Belajar. Tuh. Ya, Pak. Yang diajarin pertama tuh, kasih tahu. Melotot, melotot. Ya, Pak. Jangan ketawa, jangan cengengesan. Ih, Ya, liatin tuh. Bapak boleh dikata dong dikenal orang dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Iya. Jurus yang Bapak belajarin dong. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Atau gurih itu mah. Lain uduk sama nasi mah. Iya lebih gurih. Uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA. Coba Bapak lihat. Ini, Pak. Ya, coba, ayo terus. Wah, tuh. Wah. Nah, tuh. Masa iya jurus di bawah ngantin lo? Ngantinnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Salah, Pak. Kata gua emaknya dongdot tadi. Jadi ngantinnya ke bawah sama dia. Aduh, benar dah. Iya, buah nggak jauh dari pohon jatuhnya. Coba Bapak lihat sekali lagi. Ya. Ngantin lagi aja. Satu-satu. Kalau begitu mah orang enak. Sono neng, sono neng. Ayo, Biar coba dekat neng. satu-satu. Lihat. Stop. Mau diperiksa nih. Jangan, Bapak. Tangan pada keriting begitu. Malu si bedongnya pakai keraras lagi kecil. Coba bedong pakai bujur mah lempeng tangan. Nong perempuan mah kalau tangan keriting perut jembluk. Makai apa aja nggak pantas. Jangan-jangan lu kudu diet. Nong. Ya. Apa boleh megang tangan lu? Ya. Nggak boleh. Ih. Dikit aja Bapak. Boleh. Wah, Keteknya bau strawberry. Coba nyekere. Waduh. Betul tangan tapi kaki kelebaran. Lebarin Pak. Buset, udah lebar makin dilebarin. Emang Jadi begitu. udah lebar. Lebarin Pak. Oh ya, 1, 2, 3, ya. Iya. Ih, kenapa itu? Bau kabel kebakar. Ilok ada kabel kebakar di situ. Mungkin itu kabelnya berjijit. Ai. Iya, kabel ada di situ. Sebetulnya itu bukan kabel. Apa tuh? Itu sarang pahlawan dari Gua Selarong. Oh. Begitu perang ditembak ngungsep di situ. Oh, betah. Iya. Vanessa, Ya Pak. Bapak nggak boleh di rumah. Bapak mau kemana Pak? Sebab kita hari-hari makan perlu biaya kudu ada. Bapak mau kerja ke rumah majikan Bapak ya, no? Tapi Nong tinggalin duit Pak. Kemarin Bapak udah kasih juh puluh. Kurang Pak. Anak boros tuh. Tuh, orang tua mah sayang mana. Gua kalau nggak sayang sama anak, udah kamu Benar. lah. Jajannya sedikit. Waduh. Ini duit apaan Pak? Itu 50. Ini mau buat beli sepeda listrik nggak cukup Pak. Orang jajannya 2.000, 2.000. Oh, 2.000, 2.000 ya. Tuh, yang kalau teriak mau ngerip, roti anget. Tuh. 2.000-an. Mana gua baru ngelayap doang. Bang, kesonoan roti anget. Mungkin kuat. Bareng gua beli majailah nyem. Lo masuk ke dalam. Nong masuk Pak. Bapak mau berangkat kerja ke rumah majikan Bapak. Jangan lama-lama ya Pak. Awas kalau tukang bakul anaknya kemarin lagi gua gamparin tuh anak. Masuk, masuk, masuk. Ke samping dia. Gua sayang sama anak dong. Iya benar. Gua kalau nggak sayang gua udah kawin lagi. Iya. Gua takut anak gua ngayap. Iya. Gua kunci rumah. Kunci, kunci bener. Keceper. Ayo. Jauh amat ngunci. Berangkat ke rumah majikan. Ada. Ayo deh itu. Nyungsep lu. Nah, aya keneh tah. Nyeri-nyeri teh nyangalita hate diamelakeun tanah udara aduh lain Kemana ya hidup kami bro? Pak Kuliah Hey. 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 Enggak. Ya, dah kayak orang nyolong ayam gua di gerbang. Torek ini lagi tukang keset. Waduh. Ya, apa lu? Anak siapa ini? Ade lu bukan? Ini. Anak ada yang semengga. Ayo. Apalagi tukang keromong apa yang ditutuin? Pada PA semua. Giliran gua keluar, gua kayak orang maling ayam di gerbang. Kurang ajar. Kurang ajar. Bangsat. Bangsat. Babi. Anjing. Monyet. Botak lu. Lu marahnya kemana? Nih, itu dia nih. Ya tuh marah ke dia giliran monyet nunduk sama gua. Ya, giliran gua keluar aja berbagi. Emang lu monyet? Atau bukan. Tuh. Oh, iya. Kita ucapin banyak terima kasih ya, Do ya. Iya. Do. Iya. Ya, melulu. Nih. Ya. Ini emang tukang kenang siapa namanya ini? Itu. Iya. Si Alif. Oh, si Alif. Alif. Hoi, di mana-mana juga bukan Alif namanya, Yasin. Si Alif. Yasin. Alif. Alif. Iya. Bukan Yasin, bukan. Yasin kalau nggak ada Alif nggak bisa jadi Yasin. Jadi ya Alif dulu baru Yasin. Iya. Waduh bener ya dok. Apalagi ini tukang keset nih. Waduh tukang keset beda ya hari ini. Beda. Iya. Waduh. Buset dong saudara gua. Tapi gua nggak kena lupa namanya dong. Ih, Minan itu. Si Minan. Minan. Gua dikasih banyak. Alhamdulillah dok. Dikasih rokok. Apa tuh? Rokok apa ini rokok? Dikasih duit juga dok. Bener. Iya, kita ucapin banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Dikasih pisang juga. Iya, dia tahu makanannya. Makanan apa dok? Monyet. Bocah. Tuh. Waduh. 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 Banyak oleh-oleh dok. Atuh dia mau boleh mungutin. Diboleh mungutin. Atuh namanya juga Bang Ungut. Yang punya balon istana, ya dok. Iya. Teman kita doakan biar banyak rezekinya, sehat selalu ya dok ya. Iya, amin. Ini rokok enak nih dok. Rokok apa tuh? Tahu rokok apa kali lah? Masa iya rokok cap kentut? Torek. Belon. Katanya ketelan dong rokok. Mati gua. Torek. Kita ucapin banyak terima kasih. Banyak, ini buat. Banyak. Aduh. Sini minta api, minta api. Kasih do ya. Banyak terima kasih. Buat teman-teman, iya. Apalagi buat tuh do. Waduh, Bang Sofian yang punya PKLB. Yang punya PLKB. Iya, emang orang majir. PKLB. Iya. Iya. Bang Sofian do. Gua kayak kuntilanak sih si geblang. Atuh bijay kesetin tolol. Tuh dari Bang Sofian ya. Nggak apa-apa Bu, hujannya lewat ke sono. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih dong. Bener. Dari Bang Sofian. Iya. Yang punya PKLB. Yang punya PLKB, PKLB. Emang, orang majir. PKLB. Iya PKLB. Kita ucapin banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Iya. Banyak teman, banyak saudara di sini mah dok. Bener. Teman gua banyak dok. Banyak. Buset. Emang sedikit toh Pak Hajat aja toh, Pak Hajat toh. Iya. Siapa Pak Hajat namanya dong lupa gua. Iya. Ya. Itu Pak Hajat namanya, masa ya Pak Hajat Pak iya. Pak Hajat. Pak Basuki. Iya. Tuh Pak Basuki. Iya. Basuki mana lu? Basuki iya. Oh Basuki iya. Iya Basuki. Tolol. Iya, kita ucapin banyak terima kasih juga doh ya. Iya. Sama Bapak Hajat. Mudah-mudahan Bapak Hajat disehatkan badannya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Bulan depan manggil lagi Lenong Sinar Terang. Apaan dok? Apanya lu? Di Paneglang lain lagi. Di Paneglang. Iya. Ini mah Lenong Nur Caang di Paneglang mah. Nur Caang. Bagaimana lu bacanya lu? Sinar Terang. Nur artinya apa? Nur artinya cahaya. Sinar. Sinar. Caang. Caang terang. Tuh. Sinar Terang. Iya benar, Sinar Terang ini yang botak kepala lu apa gua ini? Iya dok. Kita ucapin banyak terima kasih sama teman-teman. Benar. Nih dok, ngomong-ngomong juga udah lu udah kenal lu sama gua. Emang nama lu siapa Nyet? Nama lu siapa Nyet? Nama gua. Iya, nama lu siapa Nyet? Nama gua. Nih orang sini juga udah pada kenal nama gua Bule dok. Apa yang bule? Gigi yang gigi rewel. Si torek. Lalu gesang begitu bagaimana disebut? Gesang bule? juga gua kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Gak bakalan. Lu rewel sial. Nih sebetulnya mah dok. Iya. Gua di sini lagi kerja dok. Iya. Gua lagi kerja sama Juragan Ali Jaya. Ali Jaya. Ali Jaya. Orang kaya, Dok. Palijaya. Palijaya. Banyak duit. Dari tadi lo bilang Palijaya. Kenal, Dok. Enggak. Bodak. Nggak kenal ketawa, tol. Lu gua cakar mati lu. Tuh, bukan nyakar apa? Iya monyet. Gua lagi kerja sama Pak Alijaya. Palijaya tuh ya. Orang kaya, Dok. Palijaya. Palijaya nih, banyak duit, Dok. Palijaya. Palijaya nih. Oh, Dulu mah deh, Dok. Palijaya. Ini Palijaya nih. Yang waktu gua pertama ke sini, Palijaya tuh. ini Palijaya nih, bininya mati. Palijaya. Palijaya. Sekarang ini, Palijaya. ini Palijaya nih. Dia punya bini lagi. Palijaya. Palijaya. Tuh kalau gua pikir-pikir, Palijaya tuh. nih Pali botak nih. Palijaya palanya botak. Ini yang botak mah pala lu nih. Tuh, Tuh. dong, Neng Anita. Nih, Bu Alijaya. Abang-abang suka begitu. Jasa kayak tukang parkir. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Terima kasih banyak semuanya ya. Terus. Lepas sini mah kaki gua. Ini mau diintin terus ntar no bagian tukang keset itu mah. Hai, dah. Jadi kepiasem gua, Dok. Tuh ya, Dok, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Sama Iya. saudara-saudara kita. Benar. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Kalau ada tambahilah, melotot banyak pagi nggak bakal gua bagi. Ya. Nih, Dok. Iya. Namanya gua kerja di orang kaya. Iya. Ya, Dok. Bang Hasan. Iya, Bang Hasan nih tukang suling kebanjiran. Namanya gua kerja sama orang kaya. Oh. Iya. Gua kerja di sini nggak sendiri. Kalau gua kerja sendiri di sini repot urusannya. Iya. Gua bawa teman. Iya, repot benar. Oh iya, repot ya. Nggak repot. Biarin atuh lu basah, gua juga basah lo. Jangan tapi nyayar lo ya. Iya, masa lu basah gua kagak. Lewat tuh jadinya juga. Gua mau panggil temen gua dah lah. Hah? Mau panggil temen. Panggal dah. Ah? Panggal. Ini gangsing nih. Panggil temen, orang India turunan Bombay. Waduh. Iya. Iya. Nel! Menel! Hei! Ini kesini nih, buruan nih, nggak kebagian air hujan lu. Acele! Kacamata lu soek. Ane jadi kihe. Wih, barokah tolol. Tunggu belum muat, tunggu. Kata dia mah buset. Ajari Piridisi. Mitu kapeti kali sipa nia apa jai peng semi hare ajari mitu kapeti kali sipa nia apa jai peng semi hare ajari Bapak Saiful Hajat beserta keluarga. Giliran gua keluar hujan, pada bubar orang. Bapak Hajat, oi, ajari mitu kapiti kali siba kia kia apa jai peng semi hare ajari Haji makan Pak Haji. Oi, Pak Haji. Bapak Kumit. Nursin masih ada Bang Umis. Orang tadi siapa aja apa yang manggil? Ngumpet. Bapak Hajatnya mana? Udah nggak turun hujannya juga. Nyawer Bu Hajat, Bapak Hajat. Neng Anita tadi mana? Ini sawer ya. Ajari mitu kapeti kali sipa kia kia apa jai peng semi hare ajari Nurut Bang Umi. Syukur ya, Le. Ah. Iya, belum ada yang ngasih juga, nggak apa, bilang syukri aja, syukri ya. Ya, yang penting syukri aja ya. Ini namanya barokah. Iya. Syukri ya, syukri ya. Syukri orang mana lu? Syukriya, Syukriya, orang terima kasih Syukriya. Dari tadi kalau mau nyawer mah. Nih, dimakan sama dia mah tuh, biarin. Pada habak tuh. Joget lagi, nyanyi lagi. Ajarim itu kapiti kali kita kia apa jaya Terima kasih. Gak apa-apa, gue mah. Rezeki mah di mana aja. Jis. Tuh, tadi yang ngasih duit. Atur. Yang ngasih duit yang baju merah siapa itu? Yang badannya kecil kayak timun suri. Iya, semoga dia rezekinya banyak, dikasih sehat, amin. Dikasih panjang umur. Iya. Dan tadi juga si abang tuh yang ngasih supaya sehat, dikasih panjang tadi umur. Tadi yang barusan yang pakai baju merah. Si Ono, si Iqbal. Si Iqbal. Iya. Iqbal mana lu? Iqbal Ono Sepatan. Ih, emang dia orang Sepatan? Iya. Bukan. Orang mana? Orang Tanjung Kait. Udah abad gua ganti tal. Tuh, kita ucapin banyak terima kasih. Si abang terima kasih tuh, Bang. Ya, bang, terima kasih. Abang, terima kasih, turnuhun. Enggak, waduh, ini potongan lu, buset, main di Muara rebo amat ini. Buset, gua bingung jadi yang ngeliat. Kenapa? Potongan lu, potongan apa ini? Tadinya kan gua mau pengen masuk artis dangdut dademit, bule. Artis dangdut dademit? Iya. Yang ada di mana? Yang ada di TV Indosiar. Oh, lu mau jadi setan? Yang di TV, bule, yang ada si Inul darah tinggi. Mana ada Inul darah tinggi, ada juga darah rendah. Iya, ya pokoknya jadi artis aja pokoknya sama gua mah. Waduh, potongan begini jadi artis, rambutnya aja buset. Nih lu jangan ke tempat gelap, apalagi ke pinggir empang ditembak orang lu. Emang disangka apa gua? Jadi lu disangka burung goa. Ayo, yang bunyinya wah. Wah, begitu mati. Innalillahi. Mau jadi artis potongannya begini. Buset, bingung gua jadinya. Alhamdulillah ya barokah ya. Ah tuh iya, kita terima semua ini anugerah dari Yang Maha Kuasa. Benar. Itu tadi lagu apa lu? Lagu India, Le. Oh, lagu India. Iya. Yang judulnya Ajare. Oh, Ajare. Itu di India. Iya. Kalau di Indonesia? Kalau Indonesia itu Lydia. Oh, Lydia. Iya. Itu lagu yang meresapi. Iya, benar. Lagu yang enak. Benar, benar, bule. Benar-benar mana lu? Iya. Oh, benar. Iya, benar-benar. Hebat, benar. Baju udah berapa rupa kayak lu gini. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Pakai dirimu diriku. Apa lu tahu sendiri? Kenapa? Kita kerja sama orang gua kaya. Kan lagi ngebener-benerin kenteng pada bocor. Hei, perempuan mah gak ada naik kenteng. Perempuan juga, gua mah perempuannya perempuan jadi-jadi ya. Oh iya, gua lupa tadi kencing di belakang gua sampai kaget. Kenapa kaget? Atuh kena punya lu buset. Nih, sekarang begini, kalau mau jadi artis pengalaman harus banyak. Atau pengalaman mah ya harus banyak. Makanya gua ikut ilmu lu juga pengen punya pengalaman yang banyak. Oh begitu. Atuh lagu mah gua Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Barat, Jawa Timur. Pelarat seumur-umur. Iya tuh kapan kayaknya lu? Kalau gua kaya mah gak bakalan gua ikut-ikutan main lenong. Oh iya benar juga, pinter juga orang gila ini. Jadi itu lagunya. Yang lagu Jawa Barat yang Pak Hajat saya di mana? Oh, iya benar. Abi capek milarina. Pak Hajat siapa namanya? Pak apalah gue lupa lah. Ya. Pak Suki. Ya. Padahal Mas Sono jauh sih ya di sono jadi itu jadi nggak kedengeran kali ke sono. Apanya? Orang apa? Apanya? Apa yang kedengeran? Itu padahal masih ke sini dekat. Yang lagu gua ke sono ke sini kan ini jalannya mapai jalan satapak. Waduh. Ngajujuk kahiji lembur teu karasa capena sabab aya nu diteang. Mantap ini. Hujan angin dor dargin taya tempat ngingiuhan sanajan awak tujuh teu paduli kajen teuing. Astagfirullah, eta tukang goong penyelam. Sampai kadi-kadi itu. Percaya gua. Itu lagu Jawa Barat. Kalau pengen enak lagi jangan lagu itu. Lagu apa? Zaman sekarang banyak lagunya, lagu yang lagi ngetren. Yang ada di Toktik. Di TikTok. TikTok ya. Lagunya tuh yang kemarin anak-anak nyanyi. Lagu Jayanti, bisa Jayanti. Jayanti? Iya. Gua kemarin habis dari Jayanti terus ke Balaraja ke sono. Aduh, nama kampung tolol. Ini mah lagu. Jayanti, oh Jayanti. Ilok lagu Jayanti begitu. Iya melulu, atuh ini tukang korobong bebenah aja mau kemana? Atuh dia kan kehujanan basah. Oh, iya, toh. begitu. Iya. Biar berkah ini kayak barokah. Iya. Jadi itu lagu Jawa Barat kayak begitu. Yang lagu yang zaman sekarang tuh Yang lagi viral. Yang lagi viral. Yang lagu kayak gimana? Yang lagunya yang lagu mabok lagi teh. Yang itu minuman itu. Oh, sebotol minuman. Iya. Gara-gara sebotol minuman. Bukan begitu, itu mah ada lagi yang Ada di lagi. TikTok. Yang gara-gara banyak hutang gitu, yang gitu. Oh, kayak gitu. Sebotol minuman. Iya. Iya, iya aja udah diam aja. Gara-gara banyak hutang, bule. Gara-gara banyak hutang. Hidup jadi berantakan. Gara-gara banyak hutang ya bule, hidup jadi berantakan. Kesini ngutang, kesana ngutang, banyak orang pada seteleng. Ngutang, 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 banyak orang pada seteleng. Gara-gara hutang kesana. Gua nggak bisa lagi leh kesananya. Habis kebelang. Apa bilang Gua lagi, Pe? baru tadi lihat ya di HP. Ya tuh lagu sepotong-sepotong, gua jogetnya juga bingung, tukang keset pe melongo aja. Kemarin nyita- Gara-gara bencong, gila. Gua jadi stres di luar. Kalau ngomong bencong-bencong gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Penyalahin gua. Iya. Apa hubungannya? Lu gara-garanya. Gua gak main-main sampai periksa ke dokter gua. Waduh, ke dokter, malingan mobil keruk sekalian. Itu ke rumah sakit. Aduh, ntar dulu kenteng bocor. Waduh, pala gua basah ini mah. Atau kenteng bocornya di pala gua. Gak apa-apa. Iya. Itu lagu sebotol minuman. Iya. Itu malah gua banyak utang. Iya. Gara-gara banyak utang buat Hidup bayar yayasan. Hidup jadi berantakan. Ini gara bencong gila, gua jadi ambak-ambakan. Kalau lagi kumpul, kumpul, Kumpul kebo, kumpul bencong. Tukang suling nggak bisa duduk dia. Dimajuin aja ke depan itunya. Tenang aja bang, tenang, tenang. Lagu mah yang lagi ngetop mah lagu zaman sekarang. Lagu apa? Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung. Tang tang ting ting tang tang tung tung. Ada apa itu tang tang ting ting? Hai boleh. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Ting tang tang tung tung. Asik. Pernahkah Anda lihat seekor ayam jantan ketok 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 sedang bermain cinta lalu ditangkap orang keok keok. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Ting ting tang tung. Asik. Pernahkah Anda lihat seekor ayam jantan sedang bermain cinta lalu ditangkap orang, menangislah betina. Tengoknya, teyannya, kenapa mati? Hei teyan, ayo digodot. Ah. Mengapa kau lupakan janji yang kau berikan? Mengapa kau lupakan janji yang kau harapkan? Janji yang kau harapkan dan Mengapa kau lupakan? Sampai pagi. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Tahu bulat digoreng dadakan, anget-anget teh, cuma 500-an. Tahu bulat bapak ibu digoreng dadakan, anget-anget cuma 500-an. Ciki cilok Ada hati di dalam. Ciki cilok, ada hati di gulung. Bakso bulat, digoreng dadakan. Anget-anget, cuma 500-an. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting ting tang tang tung tung. Tahu bulat digoreng dadakan, anget-anget boleh, cuma 500-an. Tahu bulat enak-enak. Tahu bulat. Tang ting tung ting tang ting tung. Rumahku bocor ke mata-mata. Katanya pakai kodok. Sikmat ya bapak juga rem dadah. Gua pengen ngiler. Makanya udah tahu bocor bukannya dibenerin malah nyanyi-nyanyi. Bagaimana mau dibenerin? Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting Tata tang. titi tata titi. Tata titit titit bencong. Saya lagi ngomel. Dengerin. Gara-gara sebotol minuman bencong jadi gila edan. Ke gua lagi. Habis kemana? Itu dia lagi ngomong katanya. Awas kalau bocor bulu mata palit. Bagus ke dalam. Bagus ke dalam. Ranjau nggak jadi. Bukannya diberesin gentengnya pada bocor begini malah nyanyi-nyanyi. Ini apa yang diberesin ini? Kalau diberesin mah tambah parah tuh. Ntar jam 3 baru diberesin. Ya kerja yang bener. Ini juga lagi kerja. Betul. Ngapain nyanyi? Lagi cari duit. Betul. Cari duit, cari duit. Orang lagi tidur sampai kebangunan. Kenapa nggak ketimpa semen? Cakep-cakep tidur bangun no, no, tempat tinggi no. Bocor tuh, bocor. Iya bocor emang. Tuh bocor tuh. Ya itu bocor tuh. Ya itu bocor. Itu pada bahasa itu. Tuh. Itu bukan bocor tolol. Jadi kerannya dol. Udah pasti ngerocok aja. Bukannya kerja yang bener. Benel. Ngapain nunduk? Lagi diomelin. Lihat ke sini. Rambut udah kayak belangwir begitu pada merah. Terus. Dengerin. Ini juga lagi ngedengerin, tolol. Eh, marah saja. Kurang ajar anak majikan ditolol-tololin. Tang ting Si tung bule. ting tang ting Si tung. bule yang tolol. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang tang ting ting nu urut mah tukang utang. Pengenang rajin remjana begitu kehujanan mah giat. Ini mah yang untung mainin ntar malam mah tukang keset. Ya. Ayo terusin, enak. Tuh, enak tuh terusin tuh. Enak. Kalau ibu tahu, habis dipecat loh. Apa yang enak orang udah kebet. Nah, kita mah lagi ngomongin tukang keset ntar mah subuh-subuh dia bunyi kesetan ngek. Ngek. Apalagi nih ada hujan. Keset apa subuh-subuh bangun? Awan tukang keset remjana. Mukanya Iya ini mau didengar. hujan tukang keset ya. Ntar kalau ibu dengar gimana, Mama? Ya tuh dengarnya biarin orang lagi tidur sih. Atau ibu kan lagi arisan, lagi sekolah itu. Rewelnya anak nih kata kita mah dok. Ya maksudnya masak, kek. Saya lapar. Bagaimana mau masaknya di belakang pada bocor semua. Ini di depan bocor, di belakang apalagi no biduan keblak semua. Oh, no, biduan bulu matanya ada yang di sini. Ada yang di sini. Tuh kata gua mah udahan kayak bulu mata dipakai di sini. Siapa itu baju merah? Matanya memandang. Kenapa diam? Bagaimana nggak diem orang bocor? Naik ke atas. Emang kita monyet. Oh, bocah. Si bencong gila. Lagi pada ngapain? No, dia no, bu, no. Siapa? Lagi nanen hujan. Kenapa dibikin hujan? Ini Bukan hujan. anugerah dari yang kuasa. Langit bocor. Iya benar. Ibu ini mah ibu. Kenapa takut? Nggak usah takut. Enggak takut. Mengapa kau menangis menangis? Nggak boleh orang nak apa aja dinyanyiin. Itu kan lagu Oma Iraha. Ye, romang kemarin. Mang, saya berdirinya di mana? Ke sono bocor, ke sini bocor. Makanya saya nggak mau diem dari tadi. Eh, jangan Atuh bedak saya luntur ini. Biduan di belakang, bulu matanya ada di jidat, ada di bibir. Suami saya kemana, Mang? Bodoh amat lah, kita juga bahasa lah. Pasti dia juga lagi merungkut kali. Tang ting tung Papi. ting tang. Eh, rumah bocor tapi. Papi, rumah bagus, rumah gedong bocor. Bagus ya. Dicari juga yang bagus. Lagi hujan rumah saya kebocoran. Kamu apain anak istri saya? Boro-boro udah apain? Papi, ntar mah besok pindah aja ke sono ke peremain apa peremain. Menel, Oh no yang Mang, sekali-sekali saya pengen di apartemen sono apa? Apartemen, di apartemen. Arpa, ya ribet tuh. Punya tuh tolol sih. Indosemen. Mang, Ya. Menel, Ya. sudah berapa lama kerja di rumah saya? Berapa gua nih? 25 tahun. Ya, sama saya dia. Jangan diusut. Dia 25 tahun, saya 25. Saya jadi semenjak di 50. sini kerja, alhamdulillah senang selalu. Apalagi kalau tiap malam saya ngelihat status, waduh nggak salah. Kenapa? Gini hari belum tidur. Main sepeda. Pagi Itu nungguin. Atuh, lain lagi, Mang Iya. ya. Orang kagak tahu jadi tahu. Malu Iya. saya, Mang. Bukan malu Saya emang. ini orang kaya, tahu nggak? Bagaimana juga itu bapak moyang, apa namanya? Engkong moyangnya. Jadi nurun ya. Ini lain lagi ceritanya, Oh, Mang. lain lagi ceritanya. Mang. Iya, saya juragan. Sekarang kan Mamang tahu sendiri kan? Iya. Saya ini sudah mempunyai istri baru. Iya, juragan. Anak juga anak baru. Anak baru. Mama. Iya, Papa. Ini bencong nggak baru. Kagak. Ma. Meskipun kita belum lama berumah tangga, Iya. meskipun Lola bukan anak kandung saya, tapi saya anggap sebagai anak saya sendiri. Bagus. Bagus tuh baru yang papi yang Iya. begitu tuh. Begitu bagus. juga mama, saya kan mempunyai anak dua, laki-laki dan perempuan. Tapi saya berharap kalau bisa anak-anak saya anggap saja anak kamu juga ya, Nong. Udah tenang, jangan khawatir, Papa. Aduh, ternyata saya tidak salah pilih. Ini ngomong-ngomong anak saya ada di mana? Ada lagi belajar. Tuh. Wandi, Mama, Papa manggil. Aduh, Anaknya kayak burung puyuh. Iya. Si Wandi kemana nih? Cantik loh, masih perawan loh. Nong, mamai. Kamu lagi Bapak mau bicara tuh. Waalaikumsalam. Aduh, Wandi, orangnya ganteng gak Oh iya, lagi belajar Wandi. Dari rumah temennya. Wandi, kamu kenapa hujan-hujanan, Tong? Ya, yang namanya berkah itu harus kita terima, Pak. Ah, tuh iya memang kasih itunya, Mak. Wandi? Iya, Pak. Wandi kan tahu sendiri keadaan Bapak ini kan. Dulu waktu masih ada orang tuamu, mungkin kamu boleh saja bermanja-manja dengannya. Tapi sekarang ini kamu kan sudah mempunyai seorang ibu yang baru. Setidak-tidaknya kamu harus hormat menghormati. Ya, kalau seandainya Bapak senang atau bahagia, saya juga ikut bahagia karena semuanya tergantung kepada orang tua. Iya, mana jam segini Pak Centeng belum juga datang lagi ya. Daripada turut ucapan orang tua ya apalagi. Saya habis beres-beres. Kabarnya makin tikus kok kali. Muka gua. Dipanggil Mang, samperin. Ada siapa, Mang? Oh, Pak Centeng baru datang. Iya. Oh, baru nyampe Pak Centeng. Iya, lagi pada kumpul ini. Kita pakai kembang genjer. Pak Centeng, tadi saya sedang nasihati anak-anak saya. Oh, dipelajari. Baru saya pelajari, tapi baru satu orang doang. Oh, Nah, ternyata Lola-lola dipelajarin juga. Lola nggak usah dipelajari karena udah dewasa. Iya. Saya lihat dia kemarin nyanyi kan. Di mana Pak Centeng? Nggak tahu goyangannya lelek. Kan. Iya, kalau kosong mah goyangannya lelek. Ada isi nggak bisa goyang. Pak Centeng? Ya saya kan. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Iya kan. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Betul kan? Apa sekiranya kurang dari saya? Oh, saya kira kalau juragan nanya ke situ. Saya cukup kan, nggak ada yang kurang. Oh, saya banyak berterima kasih kepada Pak Centeng. Iya, dikarenakan begini Pak Centeng. Iya. Sekarang kan saya sudah mempunyai keluarga baru nih. Betul kan? Saya sudah sangat bersyukur, istri saya sayang dengan anak-anak saya. Oh, jadi nyonya sayang? Sayang. Sayang saya, sama aja anak saya Coba sendiri. kamu tanya anak saya si Mamai. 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 Ibu ini jangan dianggap ibu tiri ya, anggaplah ibu sendiri. Aduh. Iya Bu ya. Wandi juga ya. Alangkah bahagianya saya. Meskipun saya mempunyai seorang ibu baru, tapi kamu sudah sangat menyayangi anak-anak saya. Lah iya Pak. Dikarenakan begini, Ma. Pak Centeng. Ini begini Pak Centeng. Sekarang kan saya sudah sangat percaya kepada keluarga saya dan istri saya meskipun dia masih baru. Dikarenakan saya ini masih mempunyai pekerjaan, Pak Centeng, yang saya tidak harus bisa tinggalkan. Mau kemana juragan? Justru saya mau usaha kembali, Pak Centeng. Masa mau di rumah saja? Oh tidak. Sama aja Pak, ke situ juga ketetesan. Pas ya, pas mata sekali ini, jadinya matanya perih gitu ya. Kenapa? Jadi juragan mau berangkat. Hari ini juga saya mau berangkat, ingin melihat perusahaan saya yang terbengkalai. Iya, nggak apa-apa. Saya mohon sama Pak Centeng tolong jaga keluarga saya. Oh. Juga teruntuk Menel, Mang Bule, apa yang ada pekerjaan di sini tolong rapikan ya. Ma. Ya. Mungkin hari ini saya tidak bisa lama di tempat. Mau kemana? Masih ada pekerjaan yang saya harus kerjakan. Oh, mau pergi usaha. Lola. Mamai. Wandi. Bapak tinggalkan. Kalau bisa kamu bertiga akur-akur saja ya, Tong ya. Ini diimpus saja kan. Bahaya ini. Anak saya sehat begini. Pak Centeng. Pak. Kamu minta oleh-oleh? Iya, Wandi. Kalau seandainya Bapak berangkat mau usaha, iya. Satu pesan saya. Apa itu, Tong? Pergi selamat, pulangnya pun selamat. Amin, Wandi. Itu aja satu pesan saya buat Bapak. Wandi. Iya, ketemu Upin sama Ipin. Iya, Pak Centeng. Kenapa Mang ketawa? Kalau kemalaman, kalau kemalaman juragan, nginep gak usah jauh-jauh. Di mana? Oh, di pik 2 aja di atas. Oh tidak, itu saya punya loh sebagian. Saya bukan sombong loh, saya orang kaya loh. Itu punya juragan. Punya Juragan, saya. Mata lu kemana? Wajar kalau orang kaya sombong sedikit, Mang. Begitu ya. Iya, Pak. Mang. Ya. Aduh, mic-nya terus. Berangkatnya kapan? Demi cintaku padamu. Oh ya? Aku titipkan anak-anakku. Oh, jangan khawatir, Papa. Memang kenapa? Enggak, saya nggak apa-apa. Saya harus ada bahasa yang baik terhadap keluarga saya, Tapi Mang. jangan pakai demi cintaku padamu. Tapi jangan pakai demi cintaku. Aku jadi hiasan. Oh iya. Harus kata-kata hiasan. Demi cintaku padamu. Itu bukan. Ma, Ya. aku pamit. Oh iya, hati-hati ya, Papa. Dadah. Dadah juragan. Dadah. Waalaikumsalam. Salam. Ah, nah, jauh amat balik ke sini juga lenong habis. No, ntar kalau kemalaman nginep aja ya juragan. Gak usah ikut Ambo Menel di rumah aja. Dia mah naik mobil Timor. Bu, saya Ya. mau terusin pelajaran saya di dalam. Oh, Wandi mau belajar. Oh iya, silakan ya. Mama, ya. Saya juga mau ke belakang dulu. Ono apa? Masalah empang kan belum dilihatin. Iya. Ah. Pempes gua juga kebrak ini. Harus nurut, Mang. Nggak mau. Pempes Lola ganti. Pempes lu mah bisa senyum. Oh iya. Aduh. Enak nggak enak jadi ibu tiri. Oh, no, dia pada belajar. Enakan. Lola? Centeng kemana? Centeng lagi di belakang. Oh, lagi di gudang. Iya. Centeng nggak berangkat ke gudang? Nah, saya mau ke gudang. Kebetulan tadi ada kabel yang koslet lagi di tiang. Ya udah sana ke gudang, nggak usah di rumah, kan ada Bang Bule di rumah ya. Tapi di rumah saya lampunya mati ya. Kenapa mati? Ya bagaimana kalau saya numpang nete sama anak nyonya? Numpang nete sama anak saya? Lampu di rumah mati. Terus? Gua mau numpang nete sama anak nyonya. Oh no, radio saya kompet, saya juga mau numpang nete. Nggak boleh, terpada lambeng. Sembarangan aja nih. Numpang nete, Ajak numpang boleh. nete. Lola mau masak? Iya, Bu. Lapar mau masak nggak? Ih, nggak mau ah. Nggak mau. Ih, orang nggak biasa masak, masa suruh masak sih, Bu? Belajar. Nggak mau ah. Itu kan ada si Mamai. Mamai? Iya, sama si Wandi. Kira-kira mau nggak ya disuruh sama ibu? Ya kalau disuruh ibu pasti mau lah. Ya udah Lola dangdan aja dah yang cantik ya. Mandi air kembang sana. Saya udah masak. Mana nasinya? Masak sayur asem saya bawa 6, cabai 6 saya bawa. Udah masak saya. Mana nasinya? Sayur asem saya tadi lagi beli sekilo saya curah. Asemnya di sayur. Tolol, tolol keboy-boy. Masuk sana. Ya, Bu, saya mau ke dalam aja ah. Iya mandi sama air kembang salin ya. Biar cantik sana. Dikasih nete. Enggak boleh, takut lambeng. Mai. Sini nak. Nih, sebentar lagi ibu pergi arisan. Tuh baju ibu digosok ya. Terus masak. Ibu lapar. Gosok baju, Bu. Iya. Kan ada Menel, ada Mama. Ih, harus mama ya yang belajar. Masak ya. Ntar kalau punya suami siapa yang ngurusin suaminya? Ya belajar dong. Tapi jangan dicolok ya. Pemborosan. Masaknya di dapur ya, pakai kayu. Kayunya nggak ada. Ya nyari. Si Wandi mana? Wandi! Ada di Dek. Enakan dicolok. Ini udah waktunya masak. Iya, Bu. Nggak ada kayu, lu harus nyari kayu. Kayu, Bu. Iya. Kan ada kompor gas, Bu. Nggak boleh, pemborosan. Jadi Wandi harus nyari kayu. Iya. Ya udah nggak apa-apa, Bu. Cepet ya. Udah lapar nih. Masaknya enakan dicolok, Neng. Sempetan lo, bapak lu pergi ke Palembang. Yang enak mah mati, bapaknya di Palembang ketabrak mobil. Yang enak mah. Enak jadi janda lagi, kali-kali ada yang mau lagi. Ah, cepet amat. Ini nasinya. Ih. Diajarin tadi sama mama. Diajarin? Kenapa diajarin? Kan emang belum bisa. Teng, Teng. Nih mama yang masak nih. Siapa yang demen sama centeng? Udah hitam, pipinya pada peot deh. Mang Bule, ayo. Kenapa? Cobain, cobain. Ini siapa yang masak? Mama. Tapi diajarin. Lu bisa masak, Nong? Wih, hebat tuh. Yang begini nih. Masak apa ini? Campur air hujan. Ya coba. Enak, Mang? Oh. Tuh enak, Bu. Enak digenggam. Iya, lapar kali. Ambu Menel kemana? Ada. Cobain nih. Tuh cobain. Mama yang masak. Iya. Iya. Nyuruh asem bawang 6. Enak. Matang. Iya. Jenteng kemana? Iya, belajar. Oh, Mamai. Iya. Jadi juragan masak tadi. Iya. Cocok. Kalau dia masak cocok. Ini saya suruh ngapa makan? Cobain. Bener enggak itu mateng? Alah, nggak dicobain juga udah enak aja buatan dia mah. Ya coba aja, Teng. Ini nasinya beras yang 10.000 tak? Yang 12.000 itu. Oh, yang 10.000 mah bear. Itu beli di Alfa. Ih, Alfa kemana lu di sini? Ini mah enak, ini mah. Enaknya. Oh, enak. Iya. Mateng. Iya. Oh, iya. Ini kurang angsron sedikit lagi. Sembatan lagi. Sembatan lagi kayunya diangsron. Lu zaman dulu mah Bisa angsron. aja centeng mah. Angsrodan lagi. Lola, Wandi, Baru sini nak. Bukan angsrodan mah. Cobain nih, boleh ade lu masak nih. Katanya udah mateng enak. Ayo coba. Kayunya dapat sedikit doang, Bu, tadi. Dapat sedikit doang. Iya. Enak tuh. Enak, Bu. Enak. Si Lola kemana si Lola? Ya, Bu. Ini cobain nak. Ini masakan siapa? Cobain semua. Coba bener enggak? Kenapa? Bu, ini masih keras. Keras. Siapa bilang enak? Itu centeng, Wandi. Mungkin dia mah lapar kali. Coba ibu jajalin. Penasaran ibu mah ya. Coba ibu jajalin. Enak itu ada. Itu masih aron. Ya, bener enak. Tuh kan? Iya masih mentah ini Mamai. Iya. Bagaimana sih? Masak nasi aja nggak bisa. Ini kalau dipaksa makan sakit perut. Bukannya kenyang malah sakit. Makan sama lu ya. Makan sama lu. Apa? Apa bisa bakal begini? Itu kan masih enak gitu masakan. Apa segitu teganya ibu? Ih, udah sabar ya dong. Bangun dong. Eh bule, lu ngomong apa? Tega-tega. Ya benar kata saya juga bu, itu nasi enak. Dia mau ngeracunin gua. Emang kenapa bu? Kalau gua paksa tuh nasi dimakan sakit perut yang ada gua masuk. Ini urusan rumah tangga gua, jangan ikut campur, remjada sial. Masuk. Hei Wandi, lu mau ngebelain ade lu? Saya minta maaf kalau memang adik saya masaknya kurang begitu. Gampang enak. bener lu minta maaf sama gua lu. Tapi saya rasa makan itu sudah enak buat saya, Bu. Karena saya sudah terbiasa makan seperti itu. Eh Wandi, gua ini bukan ibu lu. Ngerti? Gua ini nggak mau punya anak lu remjada sial. Ayo belain abang lu. Hah? Emang gua seneng punya anak lu? Hah? Sial remjada. Semenjak gua kerja ini semenjak ada ibu Hei, anak majikan gua, ngapain lu? Hidup di sini di rumah lu. Semenjak gua kerja di sini belum pernah kejadian begini. Apa ngomong? Enak? Hah? Enak dipukul, sakit. Aduh kasihan. Ayo bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Bangun, ayo bangun, bangun. Waduh, Bangun ya. sayang. Kasihan ya, kasihan. Dasar lu, PRT-nya ngomelnya. Dasar lu, Dasar lu. kepiting mati ditusuk. Mak, kepiting mati ditusuk. Rambut keriting jantungnya busuk. Woi! Sampai ngatain saya. Enggak, saya ke sananya. Saya ke sana. Dasar lu balik naik ke pengki. Pengki naik ke balai. Dasar lu, kepiting matinya digoreng. Goreng. Rambut keriting, pantatnya koreng. Woi! Si bule bisa tahu pantat gua koreng. Seneng dibelain? Hah? Wandi, Mamai. Gua ada di rumah lu bukan kemauan gua, kemauan bapak moyang lu. Bukan kemauan gua. Bapak lu yang kegila-gila gua. Makannya kerang, rambut keritingnya tetap pantatnya belang. Sebodoh amat, emangnya iya mau apa? Nggak pakai keriting apa? Hei, dasar kepiting lu makannya kecoran. Hei, jangan ikut campur. Ini urusan rumah tangga saya, mana? Masuk. Emang ikut-ikutan aja. Wandi, lu aus nggak? Aus, Mai, aus. Tunggu ya, ya, pengen minum, iya deh. Nih, nih minum nih, tuh, tuh emang enak tuh, tuh minum tuh, minum. Anak sial, anak remjada, ngeribetin gua, bikin susah gua, samanya sama lu. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Selagi ayah di sampingku, ku dipuja dan dimanja. Tapi bila ayah pergi, tiada menghirauku lagi. Bapak Hajat. Bagai anak tak berbakti, tiada menghirauku lagi. Aduhai ibu tiriku, kasihanilah padaku, bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Abang, kabar ya dong. Mama! Abang, kita bagaimana bang? Hidup di rumah sendiri kayak begini bang. Bang, kita salah. Kita juga nggak tahu harus bagaimana. Karena ini semua adalah kehendak dari ibu kita. Ku Dipuja dan dimanja, tapi bila ayah pergi dihina dan dicaci. Bagai anakku sendiri tiada menghirauku lagi. Aduhai ibu tiriku, kasihanilah padaku bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Bang, rasanya mama kangen bang sama ibu bang, ibu kita bang. Jangan pergi kemana-mana. Kamu gak usah bicarakan ibu kita. Ibu sudah tenang. Ibu gak usah bicarakan tentang ibu. Kita punya apa adanya hidup ini dengan. Bapak pulang, Bang. Mama takut. Jangan nangis, gua walem, nangis juga gua walem. Bu, udah Bu sakit Bu. Jangan dipukul lagi Bu. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Selagi ayah di sampingku, ku dipuja dan dimanja. Tapi bila ayah pergi, ku dihina dan dicaci. Bagai anak tak berbakti, tiada menghirauku lagi. Aduhai ibu tiriku, kasihanilah padaku bagai anakku sendiri, agar dapat ku berbakti. Kita nggak usah bersedih. Kita nggak usah berlalu bersedih kalau memang ini adalah suatu nasib kita seperti ini. Kita harus menerima serta lapang dada kalau orang tua kita yang perempuan sudah meninggal. Kita juga nggak tahu harus bagaimana. Oh, lu lagi curhat, Wandi? Hah? Sama adek lu? Iya, Bu. Pakai nangis. Nggak gua alem, nangis juga. Walaupun lu keluar air mata darah, lu nggak bakal kasihan gua sama lu. Bu, setidak-tidaknya sedikitlah beri kami harapan untuk bahagia, Bu. Walau sejujurnya kami memang bukan anak ibu. Tapi alangkah baiknya, Bu, bagi kami berilah kebahagiaan buat kami berdua, Bu. Kata lu. Siapa kasihan? Dia bikin rungsek saya, bikin ribet saya, Teng. Terima kasih, Ibu. Ya, makasih. Bu. Ya, nangis juga pengen bagi duit lu sama gua. Saya nggak bisa bicara apa-apa. Ini semua mungkin daripada orang-orang, Bu, yang kasih sama saya, yang nggak tahu kejuntrungannya selama hidup. Salah saya apa, Bu, berdua? Wandi. Ya, saya. Lu jangan banyak omong, jangan banyak bacot. Lu pergi dari rumah ini, angkat kaki berangkat. Bu, jangan begitu, Bu. Ajak adek lu. Bu, tolong, Bu, jangan usir kami, Bu. Jangan usir saya, Bu, di dalam rumah ini. Seandainya memang ibu ingin mengusir saya di rumah ini, saya akan pergi dan jalan sejalan-jalannya. Walaupun saya harus tinggal di kolong jembatan, mungkin di dalam cinta saya berdua dengan adik Rombeng saya. tuh bawa sana. Terserah mau tinggal kolong jembatan juga. Baik. Apa itu duit? Duit, ambil Lola, ambil. Ngapain bawa duit? Oke. Bu, itu banyak orang yang kasihan sama saya, buat saya jajan, buat saya makan nanti, Bu. Punya Nggak saya. boleh. Di sini apa kata gua? Kalau nggak saya minta 10.000 buat beli es. Nggak ada. Ini nggak Anak dikasih. sialan, pergi. Jangan apa nungguin darah gua naik lu. Gua bacok. Iya, Bu. Lola ambil. Tuh kan. Kalau si Lola udah pergi mah sama si Wandi kan lega. Nih rumah saya yang nguasain. Bapaknya mati di Palembang. Tetangga sirik tuh, tetangga tuh. Emang. Yeay. Ngelancong nggak diterima sirik. Pengen nyium nggak dibagi. Wey. Kemana mau kemana itu? Tadi saya, ibu saya ngobel. Ngobel? Iya. Saya katanya suruh pulang dulu katanya. Pulang? Iya. Berapa hari di sana? Karena anak saya katanya almarhum katanya di rumah sakit. Almarhum? Iya. Meninggal? Iya. Terus mau ke sana? Kalau katanya mau pulang. Ya udah jangan lama-lama ya. Iya, tapi saya minta tadi dulu. Udah yang ada aja pakai dulu. Tadi nggak dapet saweran, saya saweran dari atas doang. Emang nggak bawa ongkos dari rumah? Nggak bawa. Si kelewatan amat nggak bawa ongkos. Ini saya 3 bulan belum dibayar kan? Belum. Iya, 3 bulan. Tapi saya belum ngambil uang ke bank. Katanya ibu saya katanya ketelak kentong katanya. Ay, ay. Masa iya ketelak kentong? Makanya saya sekarang mau ke rumah sakit. Ya udah sana pergi. Nggak ada uang. Benahin nah, uangnya benahin. Enak. Dia yang kemauan sendiri minta uang. Siapa yang ngasih elu? Ini rumah bocor kelewatan. Udah. Itu namanya hukum korma. Genteng nih, lu naik ke atas ya. Bukan saya juga banjir. Apa-apa, Bu. Aku sedih bukan karena melihat dia. Kenapa, Mang? Air hujan ke muka semua. Apa, Mang? Oh, Tuhan. Ibu. Pantat belanga ketahan. Dulu. Ini udah diambilin lap, Bu. Dulu gue nyariin yang nggak bocor. Ada. Bisa pilek gue ini. Apa nawain gue? Seneng lo? Hah? Baru-baru ketawa muka saya udah banjir begini. Itu lo bawa apa? Saya mau pulang, Bu. Pulang? Iya. Ya udah pulang sono. Saya nggak mentega. Kenapa nggak mentega? Kenapa anak orang disiksa begitu, Bu? Semenjak saya tinggal di sini, ini saya bukan nangis. Ada, sudah masih ketawa melulu. Mau nangis jadi gak jadi. Permisi. Udah pulang sana. Ya, lama-lama juga ngomong muka saya basah semua. Senengan. Gak lucu. Gue nyari lagi di kampung banyak yang kayak lu. Nggak ada kayak saya mah kayak toke. Apa ketawa lu? Muka gua udah banjir begini lu. Mus bukan masalah jeleknya nih, muka gua basah lu. Le, mau kemana? Le, Udah biarin aja. Bule. Dia makan gembul mari lah. Teng, mau kemana itu bawa motor? Aduh, Pak Jentek punya motor, boleh kredit kali itu. Boleh utang ini motor kayak ikan Utang? jago. Boleh. Emang mau kemana? Saya pulang dulu, Bu. Nggak usah pulang, Pak Centeng mah di mari aja. Anak saya di rumah sakit, Bun. Rumah Bun? Ya, boleh. Anak sialan, anak penjada gua nggak dapat ditinggal. Oi, aduh. Teng, jangan pergi, Teng. Aduh, naik motor orangnya mah. Aduh. Tuh, motor ndut-ndutan. Yang bawa motor PA. Woi, ketinggalan ono. Di. Le. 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 Kurang bensin kali tuh motor tuh mendut begitu. Dasar saritem. Dasar saritem. Makannya ayam penyet. Makannya ayam penyet. Bule hitam kayak monyet. Dasar saritem makannya otak-otak. Bule hitam. Masanya pala gua botak. Gak apa-apa Lola. Pada pergi dari rumah ini juga ya. Ntar kita lah nyari lagi di sana. Hah? Ah enggak, kencang ini malah lemnya. Aduh. Nih, Matanya ibu mau nyuruh orang nih, belum datang ini, wae gini. Udah diteleponin. Tahu. Biasa si Ceplek, si Gaper, si Arjun. Udah dibel dari kemarin, udah ada rencana, belum datang ini. Coba bel lagi. Lupa kali dia tuh. Halo? Bang Arjun ya? Deh. Kok ke pabrik-pabrik kerupuk nyampenya ya? Terus dulu mencetnya di mana mencetnya? Halo? Halo? Ini siapa? Saya tukang paket nyadar. Ini siapa? Saya tukang paket nyadar. Deh bego, ini siapa? Atau ini mas saya? Halo? Bang Ceplek ya? Kan udah saya bilang suruh datang ke rumah. Bang Gaper, aduh Bang Gaper, aduh baru nyampe. Iya, aduh Bang Ceplek. Si Arjun nggak ikut? Ah. Iya lagi selesma. Oh gitu ya? Ini. Iya si Lola. Oh yang namanya Lola Lato-Lato. Lola Lato-Lato. Bikin bending aja. Lah iya dia ini ya bisa goyang. Ini ada kerjaan, ntar keburu jauh. Si Wandi sama si Mamai udah saya suruh pergi. Saya usir tuh ntar sampai tengah jalanan bunuh. Ay. Ya. Udah tenang kalau di penjara saya tebus. Ay. Saya keluarin. Pengen duit itu. Kata kamu ngebunuh binatang. Bu. Hah? Nggak ada lagi kerjaan selain itu, Bu. Ih, duitnya gede tahu 100 juta. Kali saya suruh ngerjain anak ibu yang ini. Kalau ada bukti boleh kerjain. Apa yang mau dikerjain? Hah? Apanya? Lolanya mau? Enggak. Ini ngomong-ngomong ibu perlu tenaga saya. Ya, berdua gitu. Betul. Kira-kira anak ibu udah jauh belum nih? Ya enggak, baru nyampe warung bingung. Saya kan belum kenal. Ya. Anak ibu perempuan apa laki-laki? Yang satu laki-laki, satu perempuan. Ambil fotonya ya, Nak. Saya pengen jelas. Iya, iya. Kalau misal kata saya udah jelas ngelihat fotonya kan tahu saya. Iya. Kira-kira ibu berani piro bayarnya? Ya 100 juta. Tuh, laki-laki perempuan. Coba lihat. Ikutin. Mata lu marah ada awasan. Mata gua ngeliat foto remeng tapi ngeliat cepet. Ngeliat fotonya. Ini fotonya, Bu. Ya. Di foto namanya Basuki. Basuki. Bukan. Ceritanya itu foto, Wandi yang sama Mamai. Tapi foto Pak Basuki sama Bu Weti. Bukan Basuki. Awa-awa. Iya. Dan ini. Iya. Jadinya Weni. Bu Sandi. Ya udah, Bu. Ini saya udah jelas. Ya udah cepet lah keburu jauh. Misal kata hal ini saya berhasil, ibu nggak akan ingkar janji uang. Kagak lah, saya mah nggak ingkar janji. 100 juta. 100 juta. Saya minta DP. Minta DP? Oh, ambil nak. Ya, ambil. Kalau nggak di DP kita repot. Udah D P-nya bonus aja, ya. Oh iya, kepala aja katanya tuh. Pegang. Tuh Bang Kaper tuh. Bereok-bereok. Begitu kita udah mulai lama nih. Ya, ini kerjaan halus buat kita ini. Jadi ntar kalau misalkan udah mati dibunuh, udah kita tinggal kan? Iya. Apa dibawa kepalanya kemari buat bukti? Bawa kemari nggak apa-apa. Bawa kemari? Iya, ntar sampai kemari saya kubur. Kalau gitu saya jalan dulu. Ya udah. Hati-hati ya Bang Keple ya. Bang Kaper. Ayo Per, aku jalan duluan. Iya Bang Kaper, biar berhasil. Kalau ibu nggak nyuruh Bang Kaper sama Bang Keple, itu jadi penghalang buat ibu. Ya nak, kita bakal jadi orang kaya. Tanah rumah kita kuasain, semua kita kuasain. Ya, ya. Janda saya. Jadi janda 30 tahun, nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Ye, gua perkosa bunting lu. Janda lah punya laki meripat. Asal mau nonton nete dulu. Dari kasih nete marah-marah. Kesel hidup. Ada aja ngelancong lah orang gagu. Ribet. Orang gagu. Punya anak, punya cucu. Dok, gue di gue. Kenal lu gua, Dok? Siapa? Janda, Dok. Abang janda. Iya, abang. Lah, perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang gua. Punya anak dok gua. Iya, ini perempuan apa laki nih? Perempuan dok. Mana kaki kanan semua lagi. Emang gua burung pecuk gua. Burung pecuk. Jadi perempuan ini. Perempuan dok. No. Masih ada yang nonton perempuan. No, perempuan. Dadanya nonjol 2 biji ini kepes bagaimana disebut perempuan. Dok, ada yang ngajak pengen netek gua dulu di bawah dok nih. Oh, ada di bawah. Di bawah. Oh, ada 3. Tengok di hatu. Lebihnya panjang amat. Bukunya tengok banyak foto. Mereka yang motong. Aduh mati lu yang motong. Jadi ini siapa? Mas Saman dok gua. Mas Saman ya? Iya dok. Mak. Hah? Iya bener. Itu mata emak ada 4. Mana mata? Itu. Ini bukannya mata. Apa? Lato-lato. Waduh. Punya anak dok gua. Punya anak. Punya anak 2. Beranaknya dari mana? Dari sini dong, bisa ada boboko. Dari mana? Ini. Kan ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Gua motor memek gua. Memek gua. Punya anak dong. Punya anak berapa? 2. Bapaknya? Bapaknya 6. Jablay kali. Gua asal kawin gua ceraiin, asal kawin gua ceraiin. Oh. Yang belakangan itu? Yang belakangan? Iya. Semuanya mau laki gua yang nomor 60 dong gua. Ceraiin. Oh, nomor 60? Iya. Nomor? Ya. Iya, nomor 60. Ini nomor 60. Umurnya 60. Oh, umur 60. Gua ceraiin. Emang kenapa? Gua demen kerjaannya ngalay. Ngalay bagaimana? Begini. Ahe, ahe. Oh, 60. Gua kawin lagi di umur 40. Waduh. Ih, kerjaannya kenceng gua. Yang umur 60 tuh. 40 nih, 60 mah. Ahe, ahe. Oh, ngalay. Iya. Nomor 60. Iya. Ini nomor 40. Tuh, yang tua tuh. Iya, yang tua. Nih yang muda nih, yang tua mana? Hahe, hahe. Oh. Yang muda. Oh, ini dia. Ini dia sanggup. Aduh, gua begitu gua ceraiin. Emang kenapa? Hah? Kan itu dia mah zaman sekarang. Apanya? Metik. Ini nggak mau kenyotan kenceng tolol. Punya anak do. Punya anak. Yang pertama anak gua penyanyi organ. 2 anaknya. Iya. Yang pertama penyanyi dangdut. Laki perempuan? Perempuan, oh cakep. Waduh. Namanya si Desi. Desel. Ini mau bergerak sekalian. Si Desi. Oh, Desi. Oh, penyanyi dangdut do. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya keong racun. Berarti banyak saweran tuh. Anak renjada tuh anak. Oh. Ini udah 3 minggu do belum pulang-pulang. Si Desi? Iya. Lagi show kali. Iya, di show. Waduh. Nggak di rumah do berdua cucu. Cucu. Yang Ya. kedua siapa? Si Rinti. Oh. Setaris do. Diajak kondangan dong makan kue do. Makannya apa? Nyolongin bangku 6. Anak iya. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Cucu do. Cucu. Si Mira. Oh, 1 cucu. Iya, 1. Cucu kolokan do. Kolokan? Pengennya pelembungan melulu. Gua beli nggak ada do ya. Iya. Cuma anak gua nih. Ini si Mila. Iya. Cucu. Cucu. Cuma 1. 1. Dia mau manja mah. Iya manja dia mah pengennya Iya. pelembungan dulu. Lembungan. Iya. Ih, orang kemarin mah dia mah pengennya lontong melulu. Lontong. Lontong. Itu lontong, ya, lontong mana? Si ini mau ngapain? Lu ngeliat anak gua si Rintik. Siapa? Si Rintik. Mau ngapain? Udah ame. Emang mau diapain? Dia lagi ke pasar beli sesobok bekal TV. Sesobok. Iya, bekal TV. Bakal TV? Iya. Dia bukan sesobok. Apa, Dok? Tombong. Ini. Mau manggil? Iya. Mau ajak ngobrol kali? Iya. Emang mesti dipanggil, Mak. Iya. Mesti dame sama anak, Mak. Mau Betul, beli Dok. apa? Iya. Bener. Jadinya kalau sendiri kan kita nggak, ya namanya perlu apa nggak tahu gitu. Bener, Dok. Iya. Jadi mau manggil anak nih. Dok, panggilin dulu, Dok. Panggilin dulu. What? Belum ya? Udah pulang, udah pulangnya anak. Jalan kemari keder, berpegang tahu, asupin. Sampai ke ujung-ujung ono, no. Yang digoncengnya kebelang lagi. Hei! Hei! Ini jauh amat. Hei! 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 Ini jauh amat. Mampus kalian, dadah. Waduh, bodoh, babi Tanjungan liwat. Mirip. Babi petopan tuh. Iya. Tuh. Kayak orang gondang aja tuh. Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Ma. Ma di mana? Ma ke mana ya? Siapa ya? Ma. Siapa? Saya. Saya siapa? Anak emak. Anak emak siapa? Rintik, Mak. Si Rontok. Rintik, Rintik. Mak di mana? Mak di becak. Di becak? Iya. Mak, Lagi cendeluk aja nungguin penumpang. Alah, boro-boro nungguin penumpang, kabari aja nyasar. Ih, sembarangan. Emang lu dari mana, Tik? Lah, iya, ini mbak ya. Ih, emang gua bebongkong. Coba nyariin ke sono-sono, mbak. Tak ke panel-panel takut menyasar. Ih, nyariin mama jangan ke sono. Di pangkalan becak tuh nyari. Aduh, saya mbak dari pasar, mbak. Aduh, mbak, di pasar rame. Atau di sepi mah kuburan, Neng. Iya ya, mbak ya. Habis belanja, mbak. Belanja? Belanja apa? Biasa. Apaan? Kan disuruh belanja sama emak, belanja sayuran. Ih, belanja sayuran. Orang emak habis beli sayuran. Sayuran apa, emak? Ih, beli cesim, kangkung, bayam. Tapi emak nggak beli. Ol. Nggak beli apa? Ol. Iya, mak. Itu mulut kuncup banget, mak. Ini ngomong-ngomong turunin berat. Mari. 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 Mayang. Mak. Jorok ya? Mak kalau udah tua jorok. Mak, mak, kata mandor mastur katanya, itu betik mak lu. Iya, kok kakinya kanan semua? Komando apa mak? Saya. Kontol kuda. Habis dari sono mak, dari kontol kuda. Kenapa mak? Malu tuh, no, lagi disorot no. Aduh ngomong juga bener, emaknya ngelagi-lagiin anak aja. Nenek kontol kuda. Malu, bapak Pak Ajat. Saya mah nggak sengaja kalau kontol kuda. Boleh ngomong itu, nggak boleh ngomong. Iya, ngomong jorok nggak boleh. Emang kuda ada apanya kuda? Pematur kuda. Kuda ada apanya? Masuk. Udah, iya. Nanyain tadi. Cuma pacar gua. Katanya tik-tik apa? Kapan malu mati? Gitu dibilang gitu. Apaan? Tik-tik kapan malu mati gitu. Mandor Mastur ada apanya? Ada kontol. Nggak boleh tuh. Tuh Mandor Mastur tuh. Tuh Mandor Mastur tuh. Bang ya tuh, Mandor Mastur ya. Tuh ada Bang Ungut, Mandor Mastur tuh di samping. Aduh. Iya, orang udah nungguin emak. Ntar gua beli gonceng. Dia udah nuker-nukerin. Ntar gua beli gonceng. Oh digonceng. Tapi di pasar gua beli buang. Lu belanjain, Mak? Beli buang. Syukur. Beli bawa ke rumahnya habis gua mau beli. Udah saya bingung. Bu, bingung mau kalau nggak punya laki ya, Bu ya. Nggak ada yang bagi duit. Emang kemana laki? Laki saya mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Woi, ada dodok. Emang lakinya mati? Mati, Bang. Innalillahi. Mati, Bang. Udah ada. Doain ya Bang Dodo laki Iya. saya supaya lurus jalannya. Kondol lurus. Ledek ya. Mak anak pakai geledek ya. Emang betot aja, betot yang kencang betotnya. Tarik, tarik. Ada apa yang siang ada putus. 8 biji berebet lah itu. Ngomong-ngomong, Mak, rumah sepi pada kemana, Mak? Ini rumah pada kemana? Jadi, udah pulang. Ketemuin yuk. Hah? Ketemuin yuk. Win. Iya. Biasanya dia ngepel. Tuh, HP gua habis dicas. Wah, nggak dapet sinyal. Sinyal. Apa panjang amat, Bang? Jorok tuh si Desi. Oh, dia nomornya 29. 29 apa, Mak? Muak. Amat lu nyumpain gua mati. Gara-gara di sini gua mau sakit mau sana. Aduh, mau sana mana kek? Mak! Mau gua gonceng pulang lu. Bodo amat, ini gua ini kedengeran. Sembarangan. Halo. Halo. Nah, nyambung. Nyambung, Mak. Desi di mana, Nong? Malaysia. Waduh, di Malaysia. Jauh amat sih, Desi. Lagi show. Risau. Si, Ya, pulang, Nong. tanggung, Mak. Nyampe di mana, Nong? Sampai di Lemo. Mak. Iya, cepet amat. Tadi di Malaysia, udah sekarang di Lemo. Di Lemo. Naik kapal terbang apa? Numpak beca sih. Eh? Numpak beca. Jalan kaki sendal habis 7. Malaysia jauh ya, Mak. Bodo amat. Malaysia, Malaysia tuh nyampe ke Lemo. Ini, Mak, Malaysia saya pulang, Mak. Emang kenapa, Nong? Ini orang Malaysia ngolet-ngolet. Numpak mobil aja no ikut bawa pemandu mastur. Pulang, Nong. Ya. Udah nggak malu, udah nyampe kali. Nyampe kali. Air masuk ke mulut, Mak. Ayo kita tungguin, Mak. Ada apa, Mak? Hah? Ada apa? Tuh si Desi. Si Desi, Iya. anak Mak. Maaf belum pulang. Aduh, kolor saya nggak terbuka-terbuka ini, Mak. Emang kenapa? Si Desi kerjaannya ini. Aduh, buru-buru amat dari si Desi kolor Si bertemu. Desi bisa jeblay kali, Mak. Oh, kali dia Iya. yakin ke kolor kali pada putus kali. Ditarik kali, Mak. Kali ini terbuka kayak mati kali. Ayo kita tungguin, Mak, yuk. Buat pemandu mastur. Ada. Buat Bang Ungup yang punya gedung mainan, Mak. Bapak hajat, Nong. Buat Bapak Hajat, Ibu Hajat, buat orang pikir muara semua-semua. Tiada berguna, tak mengharapkan kasihku kembali. Baiklah ku cari pemandangan salahku sendiri. Ucapkan pada hati Bapak Bebasku. Terima kasih. Masuk, ya, masuk. Buat pemandangan satu, Bapak Mungun teman-temannya. Biar aku tanggung semua derita, derita jiwaku yang telah tersiksa. Karena tak ada walau putus asa. Terkawan. Bapak Ungu. Yang punya mainan. Ibu hajat. Baiklah ku cari. Udah, setan muara keluar. Setan muara. Masih apa itu tadi, Mak? Setan tolol. Bukannya biduan organ itu. Bukan setan muara. Setan muara. Gak diterima di sononya. Buat Bapak Hajat keluarga. Buat orang muara, semua-semua. Siapakah dia yang selalu menggoda? Geli anak gua. Pajak bayarin 30. Jember. Ini bikin merosot aja lagi. Udah amat ketawa lo. Pajak bayarin 30. Dia kayak pecuk bis mandi. Mama, mulutnya nggak mau bungkem. Turunan kerang. Tete aror di sini di atas. Waduh. Jember. Orang Muara sama ngebayarin jadi 15 saya jual. Ih, kata gua mau penyanyi dangdut cakep. No, no. Saya Tete. Begitu. Mak. Ah, nyebut masih 1000. Oh, gua mah lupa ke duit. Aduh, gua mah 1000. Kau cuma nomornya banyak sih duit. Mah duit apa yang nomornya banyak? Coba, boek. 10.000. Nah, kalau 10.000 mah nomornya sedikit 10. Biarin aja. Mau usul aja. Ada. Mati kagak mau. Sial lu. Suwe gua punya emak lu. Beranakin gua nggak mau mati. Besok lo kalau ke rumah lu nona mau taruhin embrin kopinya. Nona mau dikasih kopi bolak-balik melulu. Ceritanya dari mana mak? Dari situ. Sih dari situ mampir lagi ke rumah si Dodo lo. Dadah lo. Biarin gua mah, bukan mah bener, mah kualon. Dadah kelepek kau hujan. Buru-buru. Ih. Mah di kandang kambing gak hujan mah ya. Di kandang kambing gak hujan tolol. Hah? Ya ada. Gue nyesel punya anak ini. Kayak kurang bagaimana kita? Yayasan 6 biji kita yang bayar. Maluan. Maluan. Malu apa? Ya. Itu kondangan. Kondangan. Buat naik ojek keren. Pencinya masa gede apa? Dek turunin ke pengejek. Bang dituang terperecet ada 1,5 liter mah. Kok nenek-nenek ngemaluin anak? Nggak ada. Kalau nggak kuat kondangan udah. Gua tuh malu. Hajat lenong kok gak kebayar. Ini percaya sih gue inget kayak di rumah lu. Ngedudukin, hujan melulu. Kemaluan lihat. Malu apa? Atau mah diam aja kenapa mah? Biarin dia ngejawab. Atau mah diomelin. Biarin si kuatnya dia. Udah samanya sama bininya. Mana bininya mana? Kan saya mah anak dia. Mah anak mah bakal saya mah ya. Biarin ada kok gampar kan juga. Udah siap. Artinya mah mendogol bininya gue pelok. Jadi bininya bau kecap awaknya. Makan semur. Waduh, jalanannya mah anjing. Nenek-nenek tolol. Waduh, jalanannya mah anjing. Anjing jalanannya mah. Nenek tolol, lejing, anjing. Nenek keblak. Lejing ngatain anjing. Tolol. Pajat nih, jangan kasih pulang besok mah nih. Ngapain gua? Besok gua lagi-lagi. Apa? Rumah orang tua. Bukan, kerasa deket gua. Kenapa? Rokok gua 2 batang hilang. Ini orang mah ngaku kayak iya kita yang ngisep. Mari manjak, mari nyolong. Aduh, merokok siapa aja gua ngisep. Ya dulu teh lenggek megang. Emang belum ada yang ngebagi rokok, Mak? Belum. Mama orang jahat sih masih ada yang ngebagi. Coba kita nih orang baik ntar geting berorok. Lu pakai baju banyak amat. Hah? Baju banyak amat lu. Ih, baju sekarang mah murah, 2.000 sehari. Ambil 6. Mak lebaran nih dari sekarang mak kita ngeridit, mak ntar lebarannya impas, udah enak. Ngari ngutangin. Lagi-lagi lebaran ikan bentak dipakai sedekah gua kebugin lu. Mujair belengembrin dipakai sedekah. Atau pengulu dok Desi, uji gua kena kondangan di rumah apa sedekah di rumah lu tuh Pak Amir. Mencet hidung aja gua, kenapa emang ikannya belenyerok, udah mau beli. Itu kue pan bagus-bagus dari kue, kenapa? Hah? Gua mau ngomong tidur sama lu. Awak lu bau kecap. Pas sedekahnya, Pak. Kue. Kaki lu nginjek gua medel, waduh. Kita setengah ada ini anak timbangannya, lakinya mah kurus. Hah? Turunin 20. Jadi berapa? Lu bisa jalan begini lu 20. Mama setruk ya, Mak. Hei! Nyeroncong nih. Lu ngedorong-dorong ini. Beliin bangku yang didorong, terus lu ngedorong kemana ngedorong. Masih dagang tahu, Mak. Melenong, kalau dagang tahu apa. Kaya mah kagak. Anjing pasir digusur. Pindah kemana lu? Digusur nyalain lu, udah atur lu ngejar rumahnya pinggir laut. Tolong. Dasarnya ini dia ada orang gagah, yang digagahnya dijual nih, kalau masih ada tanahnya dia gagah, pindah ke gagah dia. Iya. Ini jadi ngurusin banda nih, bukan main lenong nih kita. Sama mak kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Ini, aduh mah di sononya. Nyanyi doang aja pada sakit. Nurut biang kulit. Saya kalau bukan orang tua saya nggak nurut. Aduh nurut orang tua. Saya mau bagaimana mak? Iya. Saya mau mama nih. Iya. Saya mau pengen disembayangin mak. Itu yang ke masjid belajar sembayang. Iya, yang Saya mau pengen diajin. Mau mati diajiin. Ih belajar ngaji saya mah mak pengen. Aduh ngomongnya diam aja di sini. Jadi biar bingung mak gitu. Nyanyi dah. Oh, tarik-tarik mulu udah sedang segini gua. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Apa amat nyanyi aja gua. Aduh nyanyi bener. Orang mau nyanyi bacotnya nyerocot aja diam. Sial lo. Dasar mak walon anjing lo. Ada celananya mah anjing. Lejing tolol. Sayur asem beras sembako, banyak asem pengen ngerokok. Itu nyanyinya mah. Iya tuh. Tahu amat. Asem beras sembako. Anjing bener. Bagus gitu mah. Lu lagi tilit anjing dia itu anjing. Jadi bukan ngatain neng. Bukan, emang bukan ngatain lu, pergi gua ngatain lu. Apa? Orang panggil neng. Iya, neng udah dari neng ya neng. Jadi kalau dipanggil neng mah dilada pelaku. Iya. Balik lagi, Mak. Ya ada. Gendang mati kagak mau. Sialan. Kan ayahan pacuk begini. Bang teh Yan ngomong habis kawin, dicenekemin katanya sama bininya ditekep aja. Woi, teh Yan itu mah bukannya bini. Lagi, Mak. Tungguin mama ntar kalau dia nggak dipukul, gamparin, Mak. Ya Piki. Gimana gua? Tilil ibu hajat. Tilil Pak RT. Tilil Pak RW. Tilil orang Muara. Lu kapan nyanyinya lu? Iya, orang nggak ngegoroin, nggak nyanyi sih, cuma ngegoroin orang. Malah lagi tolong. Saya bukan nyanyi ngegoroin orang. Aduh, ngegoroin orang, tadi aja jangan tilil Pak Hajat, tilil Pak RT. Oh iya, saya ngegoroin Pak RT, Pak Jaro. Nggak bisa nyanyi-nyanyi. Yang mana nyanyinya? Mak, si Desi melek apa melotot sih? Apa perem matanya? Udah, jangan ngomong maunya dia. Nanti lu ngeliatin yang mana deh. Gua kasih tinggi terus. Gua kali ingat muka lu sih. Mas, saya punya lagu, Mas. Eh, lagu apa, Nung? Dangdut. Waduh. Lagu Tenda Biru. Jana belum nyanyi udah tertawa. Ablumnya Bang Elan saya pakai. Ablum. Iya, ablumnya Bang Elan saya pakai. Tenda Biru. Udah, Mak, mulai. Gaceng aja. Gaceng aja, bukan gaceng aja. Ih, saya mau gaceng aja sih. Tenda biru, banyak tenda biru yang lagunya. Gaceng aja. Gaceng aja, lagu juga gaceng aja. Ih, saya mau gaceng aja. Dia udah tua. Ih, seprak mulain hujan berdiri aja, Pak. Nyanyi gaceng aja. Ih, tenda biru itu, Mak. Yang lagunya itu, Mak. Gaceng aja. Gaceng aja. Ya gitu, jangan gaceng aja. Tadi bininya udah gak kuat, Mak. Mak, bini mah enakan yang bau uban, keras, Mak. Mak, bini saya lain, palanya putih sekarang ya. Aduh, bini udah nggak bisa jalan, masih dipakai. Nyelongcong lo. Besok gua bilangin, Ji, lu dikatain mulu, mesti utang. Lu sumpahin biar dia mati. Enggak, sumpahin kaya dah. Saya sumpahin, Mak, ya. Iya. Mak, bini emak supaya bunting lagi, Mak, ya. Hah? Enakan punya orok, Mak. Jadi emak mencari ketolan. Bener, nyanyi, bener. Masa sumpah mulu mana? Mulut yang mau kunjuk lebar aja. Keren kena api. Ngantuk. Kayak cicing kebakar. Mulut celangat aja. Masih hujan ini jadi nggak mikir nggak gerebek di sono gede mah hujan mah. Nonton aja, Mama enggak lagu nu. Kenapa saya begah mah? Ngemeido mah anak. Lagi duduk. Mak, di belakang rame amat ada yang ngongkong kali, Mak. Coba lihat, Mak. Nggak ada. Kali lelaki ngongkong. Jepretnya mah karet palanya. Kenapa, Mak? Kaki gua kesundut, sial. Nggak apa-apa, Mama. Aduh, siapa buang botol di situ? Ya, dah. Mana panas ya. Nggak apa-apa, janda mah bebas, nggak apa-apa. Mak, di belakang rame amat lagi makan mie kali ya? Enggak. Ih, mie mah kayak cacing mah ya, enek. Salam. Tenang ini. Iya. Lagunya ada. Ada. Lagu. Bisa nyanyi. Bisa nyanyi, Mas. Oh. Lagu apa? Ada jodoh. Kenalin nama emak, kenalin ke dia. Kenal lah. Hah? Kaki gua panas dasar, janda. Kali. Sundut nih. Dok, Iya. kenal mama kita. Ini. Besok kalau ke sono lagi yang dikasih lo. Dia mau bolak-balik aja kalau dikasih. Kenapa ya? Kalau dikasih ke rumah lo bolak-balik mulu dia mah. Iya emang kenapa? Dia mau datang nih, aduh, lagi bingung gua. Aduh, atuh si Dodo lagi datangan emak lebih bingung. Ayo, panas amat ini. Udah panas kayak apa main lenong mah hantu. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Iya. Nyanyinya bisa nggak? Nyanyi begini. Ai, laju-laju nona, perahu laju. Gampang, gampangnya. Dang dong ding dang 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 dang. Percet. Oh, ada percetnya. Kecerek. Kecerek gitu. Jadi? Jadi. Gampang itu, Pak. Mak, pelan-pelan aja lah, bukan sih sore pedangin. Lu kaki gua panas ya, aduh. Lah, jangan dipikirin. Mendung, tolong, tamat sih buang bontot sembarangan. Oh, what? Iya. Iya. Sampai ke kampung Melayu. Ai, papan rapat, Pak Hajat. Saya rapetin. Dong, dang, ding, dang, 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 dang. Percet. Makanya jangan ngikutin mulut gua. Lemang ngajarinnya begitu? Gampang. Gampang? Iya, jangan ngikutin gua. Gampang, no, Oh. gampang, no. Gampang pukul. Cuy, pukul. Ajarin. Mak, bayarin gampang pada duit, Mak. Ini lagu apa? Coba. Nih, coba. Dang, dong, ding, dang, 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 percet. Coba. Bener tuh. Iya, Bener. bener begitu. Betul. Suling no. pakai. Pakai. Romo? Pakai. Saya? Pakai semua. Jadi satu-satu. Ya, sip dah. Gedean awak nih, nah. Ai, Obat. Keramat apa, Pak Hajat? Ini Di bacot. kali angking. Bacotnya lemas. Tahu sih om yang ini. Iya. Iya si Pamo. Iya. Ini kan beja. Ada tukang beca sama tukang tape itu. Oh, lagi ngakurin. Atau lagu-lagu apa itu begitu? Ribut mulu anak sama emak. Kalau mikirin besok gimana caranya? Wah. Waduh. Kayak orang gila di jembatan 2 itu. Buang bontot cemberut apa sih? Waduh. Wah, bagaimana itu? Persis yang di kampung Melayu yang milihin beras. Tuh anu lu tuh, ayo. Ngapain? Pakai. Jangan udah pantas begitu. Iya. Alah udah kayak lapangan semut. Udah pantas begitu udah. Kayak para artis ya. Kayak pantat monyet. Hebat. Tahun lagi mah habis rambut. Oke, udah. Ayo. Ayo, Bang. Hei. Hei, ayo, hei, hei. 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 Kaki gua ini kasih undut, ono kasih undut. Hei, jangan gitu. Barang, barang. Sial, barang. Si baper kosa, Bapak bagi duit. Pukul bareng, bareng. Gampang doang. Jodoh ngantongin apa? Aduh lu kayak gini, eh. Lu jangan begitu lu kayak main kayak pocong tolong sih. Hei, kaki ya. Aku mau jadi gua nggak takut lah. Tidak sih masih hidup aja terus. Anak sih ditakutin. Obat. Obat. Ini gini. Kayak karena ember sini aja. Ai, keramat apa apa aja di kali angki. Woi, nyanyi. Nongkrong di situ barang 3 tumpuk. Ini lagu apaan, Mak? Jangan bareng enakin, Mak. Nongeng. Oh. 75, 75. Hei, kayak ikan kena ember begini. 80, 80. 80 mau gua pulang masih mau juga. Oh, what? Tuh tanya nenek-nenek gila lagu apa kali. Kalau lagu dia kok-kokan melulu. Oh, what? Ai, ai, ai. Lu kenapa? Mulut udah lancip begitu. Mak, kepiting muda enak, Mak. Benang kusut harus dibenerin. Ai, nenek-nenek gila. Pokoknya nggak bisa nyanyi kalau ada gua. Kayak anak kecil di sekolah. Mak, nenek itu udah nggak makan, Mak. Lagi deh, woi. Gua mau ngaplak kayak udah. Ai. Ai, ai, ai. Sing perinding. Jalan bekas ke sore kuburan itu. Ada apa ini gua? Aduh. Mak, sama sopan siapa emang, Mak? Tahu amat lo ini. Ai, keramat apa apa hajau. Kali angki. Dikit-dikit juga enak. Ikutin aja. Ikutin aja. Masih enak. Mansur ada mana Mansur? Pak Hajat ya. Ulah kau jana. Ai, keramat apa Pak Hajat? Kali angki. Jimat apa Pak Hajat pakai? Buat. Siang malam Ibu Hajat saya tangisi. Persis kayak tukang beca itu. 200 tuh. Iya. 200 tuh gua mau gua hitungin aja. Kurangnya banyak tolong. Kalau gua nggak dibagi, lu rasain aja dunia akhirat. Bagi. Nggak ada mic-nya gitu. Orang kapu. Ini. Ah. Setoran. Senin. Masih kurang banyak. Senin 300 nih. Gua tua ngambil yayasan melulu. Wewer bacotnya. Jali tagi minggat ke Empang. Mau gua bilangin orang yang nongkrong di Empang. Wewer bacotnya. Nih, bonak lu mana? No, ada di dalam. Sini lah. Mana lu? Pantes aku kemuk tidur. Nginjem. Ih, pakai bando mau guru nggak mau. Iya, bener. Kemarin gua masuk ke sekolahan pada lari semua guru. Kata dia dongdot, dongdot, dongdot. Mas, saya dikatain dongdot. Bodoh amat. Dongdot nggak ada lubangnya, dongdot nggak ada lubangnya, kata dia begitu. Iya. Jadi, Hah? Mila, kita jalan-jalan yuk, lihat pemandangan yuk. Hah? Susu segala apa, berjalan-jalan aja Yuk. kita, yuk. Lu di rumah dah. Iya, iya. Ntar gua beli makanan yang paling enak sekali. Coklat, paku halus. Ma, kita ke Tangerang, Ma. Iya. Ngejembat kaca di sana. Hah? Wah, apa? Hah? Gua beliin buntut babi lo. Lu masuk. Ayo. Iya, masuk. Oh, si Iqbal, no, yang beliin mantan. Ayo. Rumah gua kunci dulu nih. Takut dia ayah. Sana bu. Bermula terang Bermula terang. Ya udah memang juara sama adik saya ya. Kayaknya gua kalah. Itu Pak Bayo. Dia mau kemana itu? Ayo Pak, kita kejar. Bang Ade, wah ini anak gila nih. Iya, kebanyakan main di Eropa gila. Iya. Atuh capek jangan tidur di sono, no, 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 di puncak gunung nyong. Jatuhnya sekalian lu mampus lu. Iya. Dia ngeliat, dia kata dia kono jalan becak ke sono mengkol. Tentong kayaknya gua kenal kenapa Ma Toyot bawa-bawa orang beginian. Iya. Kayak orang Dayak bukan. Bibir sampai bisa begitu kayak PL bang. Permisi. Permisi tukang becak. Permisi mak. Oh iya. Di mak kenapa di saya ngepung-ngepung mak. Mana setan? Pacar mak itu mak. Pacar mak. Kok mau kemana, Mak? Jangan, becanya kempes. Nggak nyampe. Mak. Hai, mantu, sial. Ma, nanti dulu, Ma. Saya belum bicara sama anak saya, Lu Ma. dari mana anak kok pada belatak begini? Ayo, Tapi, jawab, Ma- jawab. Ma, saya juga belum tahu ceritanya, Ma. Gue, ada apa nih? Ah, cucu gua belatak begini. Iya. Jangan tanya sama saya, Mak. Tanya sama orangnya langsung. Ini gara-gara dia kawin lagi. Jadi mati nih sama Bapak Tini. Ma, Tini. Iya, Ibu. nanti dulu, Ma. Saya belum tanya anak-anak Andre. saya, Ma. Goblok udah jadi. Mai, Tolol. Adik, apa yang terjadi terhadap dirimu, nak? Ibu galak. Ah, nggak mungkin. Wandi, apa betul ibumu galak? Nih kakinya si bule nih. Tanya bule. Saya tidak bisa mengungkapkan kata-kata karena di sini ada Mamang Bule. Biarkan Mamang Bule yang berbicara. Apa yang terjadi terhadap keluarga Jawab, saya? ngomong. Ntar dulu tukang beca berisi. Ngomong. Mentang-mentang pulangnya deket. Gak ada berisik ngomongnya semangat. Ji. Ngomong. Ntar dulu tukang beca, Ji, gua kempesin lu. Ma, Iya. nanti dulu, Ma. Ngomong. Tahu ada tahu. Iya, Ma. Rewel. Iya. Ntar dulu mentang-mentang pulangnya deket baturnya di. Ji, saya mau ngomong dulu, Ma. Pak. Sama mantu, Mak. Pak, Iya, Ma. ini Anak, anak. Ini begini, Pak. Iya, Ma. Benar kan? Aduh. Wah, pelan-pelan setan, Ji. Itu Mentang-mentang pulangnya deket. Beneran itu, Ma? Enggak beneran lagi ini mau ngajeletot sih di hidung gua. Ini begini, Pak. Iya, Ma. Benar kata anak-anak Bapak. Semenjak Bapak pergi ke Jakarta, kemana? Palembang. Ke Palembang. Anak Bapak habis disiksa sama ibu tirinya. Ah, Ah, tukang beca. iya, Ma. Saya juga nggak tahu, Ma, apa yang terjadi terhadap Ini semua gara-gara dia. Kalau enggak gara-gara tukang beca urusannya nggak ribet. Hai, jabrang, hai, jabrang. Kalau lu nggak gua kalau cucu nih, kirain ke gua. Tahu? Saya juga nggak nyangka, Ma, kalau istri saya sejahat itu, Ma. Ngempanin dari mana jualan tape? Sama tahu. Ma, apakah betul istri saya seperti itu? Betul, Pak. Kok di Itu dia sayang 100% cuma di depan Bapak. Begitu Bapak pergi, dia tersiksa, Pak. Habis dipukulin. Suruh masak nasi, nasi mak. Jadah nih Mama, nenek. Ntar gua Wandi, Ya, Pak. Apa yang dibicarakan Mamang Bule memang benar fakta adanya. Setelah Bapak pergi, saya disiksa. Bahkan saya diusir, suruh tinggalkan rumah itu, Pak. Benar, Mbak. Mai, Wandi, Bapak minta maaf kalau selama ini Bapak kurang. Saya lagi ngomong sama anak saya, Ma. Kirain gua minta maaf. Ma, tapi saya Ada gua minta maaf, tadi gua minta maaf. Ya, ya. Anak tolong lagi. Lu jangan ngomong. Iba palanya bagus. Kayak kaleng kongwan. Ma, saya kan usaha, Ma. Saya juga Apa nggak- usahanya? Tapi saya juga nggak tahu, Ma, kalau kalau sampai anak saya tersiksa, Mak. Mak kayak bayi ajaib, Mak. Oh kayak lagu di TV, tang ting tung ting tang ting. Ini bapak udah pulang ini udah. Wandi. Iya, Mak. Saya lagi ngomong sama anak saya, Mak. Atau punya gua kata dokter. Wandi. Iya, saya. Ini ada geretan nih. Kalau sampai terjadi seperti ini mungkin bapak juga tidak. Iya, Mak. Saya minta maaf, Mak. Kalau sampai cucu Mak sampai terlantar seperti ini, Mak. Cocok gitu kalau begitu. Sama kayak si Jampang. Ya. Iya, Wandi. Masalah ibu tirimu urusannya nanti di rumah, Mak. Saya buktikan, Mak, terhadap anak-anak saya, Mak. Kalau selama ini istri saya yang jahat, yang dinamakan ibu tiri, lebih kejam daripada ibu kota itu, Mak. Hari ini kita pulang ke rumah, Mak. Hari ini juga akan saya usir istri saya, Mak. Ya sekarang, besok mau pulang, Mak. Oh, sekarang. Hari besok. Iya, Pak. Kalau memang bapak mau usir istri saya juga nggak apa-apa, istri bapak nggak apa-apa. Oh, tidak. Tidak. Saya pilih anak-anak saya, Mak. Nggak mungkin saya pilih istri saya yang sudah jahat terhadap anak-anak saya, Mak. Sekarang Mak saksikan, Mak. Mak ikut saya pulang ke rumah, Mak. Sampai tung ting ting. Ayo, Wandi. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya cerita sampai di sini tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.